Hakkame pihta. Tänane siis webinar. Teemal siis, kuidas ära tunda pettuskeemi. Ja panin ka selle natuke konteksti, ehk siis räägime natukene nii-öelda alustajatele mõeldud infot. Ehk siis, miks üldse on oluline pettuskeemi ära tunda, ehk miks sa ei taha raha kaotada ja miks sa investeerida tahad või miks sa seda varakult peaksid tegema ja nii edasi. Aga põhirõhk siis jääb selle pettuskeemide peale. Ja siis juhatakse võib-olla siis kõigepealt sellest, et kes mina olen. Et ma siin üldse midagi sellistel teemadel targutan. Hästi lühidalt siis öeldes, ma olen Taavi, tegelen investeerimise ja selliste rahaga seotud. Personaalne finants on selline uhke sõna, aga ühesõnaga kõike, mis rahaga seotud, see raha haldamine, eelarve koostamine ja nii edasi. Et kõikide nende teemadega olen siis nüüdseks juba vahelduva eduga üle 10 aasta tegelenud. Igasugu huvitavaid skeeme näinud ja mõnest isegi osa võtnud. Ja siis teine selline suurem huvi valdkond on olnud psühholoogia, mis väga hästi soobis siis nende eelmiste teemadega kõik väga hästi kokku, sest et ütleme, kogu selles raha ja investeerimise teemas psühholoogia on väga-väga suur, sellel on väga-väga suur roll. Ehk siis, kui psühholoogia on paigast ära, siis ei saagi üldse investeerimisega alustada, sest no, sa ei leia kunagi raha selle jaoks. Et see on mõnust väga oluline. Aga mitte pikalt lobiseda, siis kes tahab, võib omale selle lingi lahti teha ja pärast siis lugeda. Seal ma olen kunagi päris pikalt mingit jutu kirjutanud. Isegi ei mäleta, kas see oli arukas jutu või mitte. Aga igal juhul sealt saab siis täpsemat ja rohkem lugeda. Ja mis siis meie tegemised on, ehk mida me igapäevaselt teeme. Tean, et päris palju on siin nii-öelda püsilugejaid rahafoorumist, aga palju on ka uusi inimesi, kes võib-olla esimest korda siia sattusid just tänu sellele webinarile. Ehk siis nüüdseks juba vist läheb 7. aasta või varsti hakkab siis 7. aasta pihta blogipidamisest, kirjutame investeerimisest ja muus sellisest. Siis natukene teeme siin sellist podcasti Raharaadio nimel. Viimasel ajal on ta küll natukene soiku jäänud, aga kogume siis hoogu ja ühel hetkel võib-olla uue hooga. Et hetkel on seal üle 50 saate, mida saab kuulata, nii et kes kuulanud ei ole, sellel on kuulamist mõneks ajaks. Ja siis üks huvitav koht, mida üritame järjest rohkem aktiivsemaks muuta, on Rahafoorumi kommuun. Ehk Facebooki grupp, kus siis saab samamoodi igasugu küsimusi küsida. Kas või nende samasuguste skeemide kohta, millest me täna räägime, et keegi teeb mingi hea pakkumise ja siis võib seal uurida, et mis teised sellest arvavad. Aga ideaalis ma loodan, et siin webinaril saad omale sellised väiksed tööriista, millega siis saad ise selle nii-öelda analüüsi tehtud, et millega tegu võiks olla. Ja siis hiljuti tegime ka siukse e-poe endale, kus siis müüme igasugust huvitavat ja kasulikku graami. Ja nüüd viimasel ajal kõige rohkem aega paneme just sellisele üritusele, mis veebruaris toimub, ehk siis alustame just investori koolituspäev, millest ma ka natukene lõpus räägin ja mille raames plaanisime tegelikult kogu seda pettuskeemide osa teha, aga tundus, et mahu mõttes lihtsalt ei mahu siin ära, sest et kui me neid skeeme siin ette hakkame võtma ja laivis nii-öelda koos vaatame, siis võib päris palju aega võtta. Ehk siis mõtlesime, et teeme selle webinari vormis, saame natukene teemasid ette ära teha, saame natuke põhjalikumalt võtta ja jääb siis koolituspäeval teiste teemade jaoks natuke rohkem aega. Aga lähme edasi, et millest me siis täna räägime. Suures pildis on siin üsna mitu teemat. Panen nad kõik siia ette ära ilusti, et saate omas tempos natuke pilgu peale visata. Aga sisuliselt vaatame esimesed teemasid siis üsna põgusalt. Ehk siis miks peaks investeerima ja nii edasi. Teeme nii-öelda sisu või sissejuhatuse teemasse ära. Siis vaatame natukene paari erinevat liiki pettuskeemi, täpsemalt kolme.
petuskeeme on kindlasti rohkem erinevaid liike , aga lihtsalt tänase webinari maht oleks muidu võib-olla liiga paljuks läinud . et mahutame siis siia need 3 tükki ja siis vaatame , kuidas neid siis tuvastada ja kuidas neid edaspidi vältida . seejärel natukene tutvustan seda koolituse ideed ja teen ka väikse , ütleme siis pakkumise neile , kes tahavad koolitusele tulla ja osalesid ka webinaril . nii head müügitööd ma teha ei oska , kui need koolitajad . jah , keegi viitas juba siin trükivigadele , noh , juhtub . see on võib-olla uus termin , aga ühesõnaga osalejatele jah . aga ühesõnaga , nii head müügitööd ma teha ei oska , kui need skeemitajad teevad , kellest me siin täna räägime , aga natukene õpin ja üritan siis . ja siis vaatame natuke küsimusi ja selle nii-öelda seni läbi vaadatud teemade kohta ja siis lähme siis nende reaalsete skeemide juurde , mis te välja pakkusite . ja peale seda siis loodetavasti nii kaua ei lähe , et keegi webinari ajal juba magama jääks , sest kell on juba liiga palju . aga peale seda siis lõpetame ära ja lähme laiali . Alustuseks siis , et miks peaks investeerima ? No võib-olla räägiks sellega ära , et kui küsimusi tekib , siis võib siia kommentaaridesse kirjutada . aga ma võtan nad ette pigem siis , kui tekib mingi selline sobilik paus või koht . sest et seda muidu läheb väga-väga kaootiliselt . mäletan oma eelmisest webinarist ja olen teiste webinarist ka näinud , et see läheb väga-väga raskeks korraga hallata siin seda mitut ekraani ja slaide ja küsimusi ja nii edasi . et kui küsimus tekib , võite kohe kirja panna , et siis ta jääb siia . aga siis ma vastan natuke hiljem . samamoodi on kommentaarid , täpsustavad kommentaarid ja nii edasi on alati teretulnud ka kogu aeg , et vähemalt teised siis näevad , kui minul jääb märkamata . aga esimene põhjus siis , miks võiks või miks peaks hakkama investeerima , on tänane pensionisüsteem . et ma ei tea , kui palju te sellega kursis olete , aga põhjalikult ma ei hakka täna rääkima ka . põhjalikumalt räägib sellest meie koolitusel üks tuleva esindaja , kes see täpselt on , see selgub lähipäevil . ja tema räägib siis täpselt , et kuidas see asi välja näeb natukene paremini kui mina ja siis mis võiks seal muutma hakata . aga sisuliselt on siis meil pensionisüsteem , mis koosneb kolmest sambast , on esimene sammas , millel ütleme nii , et iseloomuomadused meenutavad väga , väga natukene Ponzi skeemi omadusi . aga see on nii-öelda legaalne variant siis , sest et riik teeb seda . Teine sammas , mis siis paljude jaoks on kohustuslik , mõni sai loobuda sellest . aga siis sinna läheb siis igakuisest palgamaksest mingi väike protsent , 2-3%, oleneb , mis su see leping oli . ja siis see peaks justkui hakkama kasvama aja jooksul . ja eks ta natuke kasvab ka , aga mis see lõpptulemus on ? No okei , vaatame korraks , kolmas sammas on veel vahel . Kolmas sammas on vabatahtlik , ehk siis võib-olla küsis , kui palju teil on kolmandasse sambasse midagi investeeritud ja midagi sellist , mis on näiteks üle 100 euro või üle paarisaja euro . kellel kolmandat sammast ei ole , siis esimene ja teine sammas kokku . Oli kunagi selline huvitav prognoos , et hakkad tõenäoliselt saama sealt umbes 30-40% senisest palgast . ehk siis kirvega lüües niimoodi , ütleme , kui teenisid 1000 eurot kätte , siis hakkad saama 300-400 eurost pensioni . mis ilmselgelt on liiga vähe . ehk siis see on esimene põhjus , miks peaks praktiliselt igaüks hakkama investeerima . sest et kui sa oled panustanud sellele esimesele ja teisele sambale , siis tulevikus võib minna raskeks näiteks üüri maksmine või kommunaalide maksmine või mõnel juhul äkki isegi toidu eest maksmine . et selles mõttes
minu arust on see väga oluline. Tundub, et kolmandat sammast ei ole kellelgi või vähemalt ainsad kommentaarid enne, et ei ole. Ühesõnaga, kui ei ole kolmandat sammast ei ole ka muid investeeringuid, siis viimane aeg selle peale hakata mõtlema. Ja võigemini, mõtlemiseks on juba natuke hilja, ma arvan, et peaks tegutsema hakkama. Aga sisuliselt jah, võibolla nüüd on mingid uued prognoosid olemas, mis näitavad natuke teisi numbreid, aga samas ega need numbrid väga palju ilusamad ei ole. Et soovituslik on, mingid eksperdid kuskil on öelnud, et peaks vähemalt 70% sinisest palgast olema pensionieas. Aga sellest esimese ja teise samba kombinatsioonist tõenäoliselt seda saama ei hakka. Et ühesõnaga tuleks pihta hakata. Teine põhjus, miks juba täna investeerida? Selle jaoks ma toon ühe hea näite, mis mul on raamatus ka olemas. Et hästi lihtne näide. Alustame niimoodi siis. Et investeerid näiteks iga kuu 20 eurot. Ehk siis aastas tuleb kokku 240 eurot. Mis ei tohiks olla just ületamatu enamus inimeste jaoks. Et suhteliselt väiksed summad. Olen päris kindel, et pooleteist kulutavad neid summasid märkamatult igakuiselt või isegi iganädalaselt mõnel juhul kuskil toidupoes käies. Paar õllet või mõni tortu ja mis iganes vidin sinna korvid toppida ja ongi sisuliselt 20 euri läinud. Et üsna väike summa. Ja aastatootlus lihtsuse mõttes võtame 10%. Tõenäoliselt see sambas või nendes samastes nihjad tootlust kokkuvõttes ei saa. Aga noh, point jääb samaks, lihtsalt numbrid on natuke erinevad. Ja oletame, et pensionini on veel üsna palju aega, ehk siis 40 aastat. Kõigil ei ole. Ühesõnaga, kui sinul on vähem aega, siis tead, et sa oled juba natuke edasi lükanud ja sul tuleb rohkem vaeva hakata nägema. Aga oletame, et 40 aastat on aega. Mis te arvate, et kui suur erinevus sisse tuleb portfelis, et kui sa lükkad seda investeerimist edasi ühe aasta või viie aasta või 10 aasta võrra? Et kas see, ütleme, et sa nüüd see aasta kulutad siis selle 240 euri ära ja alustad järgmise aasta investeerimist. Kui suur see erinevus tuleb? Või et sa viis aastat näiteks kulutad selle 240 eurot ära, mis siis kokku teeb 1200 eurot, kui ma õigest arvutasin. Et kui suur see erinevus pärast 40 aasta pärast portfellis on? Et kas see on seda nii-öelda lisakulutust väärt või kas see 1200 eurost saadav nauding või mingi heaolu on väärt seda, et viis aastat hiljem oleks portfellis nii palju vähem. Nii, Joonatan ehvardas oma Exceli välja võtta. Et noh, ma ei tea, nii kaua ei ole aega. Mingis suurus järku, et kas see on sama suur või suurem. Et see on inimeste jaoks, kes ei ole kunagi liit intressi arutanud, on see päris ulmeline vahe. Aga siis mul on selline graafika, mille ma olen raamatust välja võtnud. Ja sisuliselt siis graafikul on siis näha, et punane joon on see koht, kus lükkasid sisuliselt 10 aastat investeerimist edasi. Kollane on siis, kui sa lükkasid 5 aastat edasi, sinine joon on siis, kui sa lükkasid 1 aasta edasi ja siis roheline näitab seda, et kui sa täna hakkaksid investeerima, siis see oleks just kui see lõpp tulemus. Ma arvan, et kõik saavad aru, et reaalses elus need graafikud ei oleks nii ilusat sirgedeks, et see käiks üles alla hüppamine, aga point on endiselt sama. Ehk siis mis vahe siin tekib, on see, et kui sa 5 aastat iga kuu kulutad selle 20 eurot ära selle asemel, et seda mitte kõrvale panna, siis 40 aasta pärast on sinu portfell umbes 40 000 euro võrra väiksem. Ehk siis sa kulutad 1200 eurot ära ja vähendad oma pensioni jääs olevat summat 40 000 euro võrra.
mõni ütleb jah , et siin on see inflatsioon veel vahel ja mis kõik veel , aga sisuliselt see inflatsioon ei ole nii suur , et seda vahet õigustada . et selles mõttes , mida pikem ajaperiood , seda suuremad summad tekivad ja see on tegelikult hästi ulme , et kuidas saab üliväikeste summadega tegelikult lõpuks väga-väga suuri summasid kokku , sest et see intress , mis sa teenid , hakkab teenima lisaintressi ja nii edasi , nii edasi , nii edasi . et kõik , kes natukene investeerimist midagi teavad , need on juba selle asjaga väga hästi kursis . Need , kes on ka reaalselt investeerinud mitmeid aastaid , hakkavad seda ka väga kiiresti nägema . et esimene aasta olid mingid mõttetud sendid kuskil , järgmine aasta olid juba mingid mitu eurot kuskil , mis endiselt tundub väga mõttetu . aga siis järsku ühel hetkel vaatad , et oi , näed , juba ühe kuu palk on lisaks tulnud aasta jooksul ja siis järsku hakkab juba 3 kuu palk tulema ja nii edasi , nii edasi , et see kasv tegelikult tuleb päris kiiresti . vähemalt tõusval turul . et kui tuleb mingi krahh , siis läheb natuke rohkem aega , aga siis saab jällegi soodsalt asju osta . et selles mõttes see , mida rohkem seda investeerimist edasi lükata , mida rohkem sa mõtled , et hakkaks kunagi pihta , ja seda raskem on sul lõpuks jõuda samasuguse tulemuseni . ehk siis , kui sa tahaksid 5 aasta pärast alustada , jõuda samale tulemusele , mis 40 aastaga saavutaksid , siis sa peaksid kordades rohkem raha kõrvale panema . et see on selles mõttes väga-väga oluline põhjus , miks täna võiks investeerimisega alustada . pange kommentaaris , kes täna veel ei ole alustanud , aga nüüd hakkaks , et tõstke käsi püsti ja kahjuks ei saa kätt püsti tõsta . mina vähemalt tõstsin , aga kahjuks ma teie kätt ei näe , nii et pange kommentaaridesse . nii , lähme siis edasi . järgmine punkt või oluline teema , et kui sa nüüd lõpuks alustad investeerimisega , siis on oluline mitte raha ära kaotada . ja siin on hästi kuulsad Warren Buffetti 2 reeglit . ehk siis kes ei tea , kes Warren Buffett on , siis ta on üks maailma rikkamaid inimesi ja rikkuse on ta saavutanud siis just läbi investeerimise . ehk ta on teinud väga-väga edukaid investeeringuid ja vähehaaval siis neid kogu aeg kasvatanud . või noh , Warren Buffett on tegelikult päris kiiresti neid kasvatanud , aga väga pika aja jooksul . ja niimoodi ta läks . ja temalt on siis 2 sellist olulist investeerimisreeglit . esiteks , ära kaota raha ja teine reegel , ära kunagi unusta esimest reeglit . ehk siis selline väga-väga lihtne , ei nõua väga palju meelde jätmist , piisab sellest , et ära kaota raha . ja siis , kui see on meeles , siis on olulised reeglid meeles . ja see raha kaotamise vältimine on üks väheseid teemasid , millega peaaegu kõik investorid nõus on , et raha teenimiseks on hästi palju erinevaid strateegiaid ja meetodeid ja igaüks ütleb teistmoodi , et raha saab teenida kuskil börsil , teine ütleb , et raha saab teenida nende mis iganes derivatiividega ja kolmas ütleb , et laenudesse tuleb panna ja nii edasi . aga kõik praktiliselt eksperdid on samad meelt , et raha ei tohiks kaotada . ja miks raha kaotada ei tohi , on see , et iga kord , kui sa , ütleme siis selline hästi-hästi lihtne näide on võib-olla see , et mis juhtub siis , kui sa investeerid iga aasta kaotad pool rahast ära ehk 50% kaotust , järgmine aasta teenid 50% tulu , siis teenid jälle 50% kaotust ja siis teenid jälle 50% tulu ja nii edasi . et mis lõpuks selle rahaga juhtub ? Juhtub see , et see raha saab otsa  sest et selle 50% kaotuse tagasi tegemiseks peaksid seda teenima 100% tootlust . ehk siis hästi-hästi palju rohkem . Seda on võib-olla natuke raske ette kujutada , aga kes tahab , siis võib otsida . minu arust mul oli blogis ka selle kohta , aga see on kindlasti teema , millest on ka rohkem kirjutatud , et võib natukene uurida ja mõelda ja kui oskad protsent arvutusi , siis võib ka numbritega pärast kuskil Excelis mängida  et see on , kui sellele ei mõtle , siis alguses tundub natuke imelik , et mis mõttes , et kaotasid 50%, teenisid 50%, et peaks nagu null olema .
siis tegelikult kahjuks nii ei ole , et tasub nagu mõelda selle peale , et palju , palju rohkem kasu on sellest , kui sa ei kaota 50%, kui sellest , et sa teenisid 50%. Aga see selleks , et see on oluline teema , aga lähme edasi . Kuidas siis raha kaotamist vältida ? Täna räägime kahest erinevast võttest , kahest erinevast teemast . Neid teemasid on kindlasti rohkem . Üks neist on näiteks enda harimine , ehk siis sa õpiksid natukene , mida sa teed , et oskaksid seda paremini teha . Ja teine asi on siis hajutamine . Ja siis kolmas teema , mis me täna vaatame , on petuskeemide vältimine . Ja hajutamine siis , mida tähendab ? Hajutamine üldiselt tähendab seda , et sa ostad mitu erinevat või teed mitu erinevat investeeringut selle asemel , et kõik raha ühte kohta panna . Ehk siis näiteks sa ostad aktsiaid ja siis sa ei osta ainult ühe firma aktsiaid , vaid sa ostad näiteks mitme firma aktsiaid . Ostad seitsme erineva firma aktsiaid näiteks . Kuigi see on ilmselt vähe natukene hajutamise jaoks , aga alguses sa ei saagi väga rohkem hajutada , kui sul väga palju raha pole . Et selles mõttes see hajutamine on üsna kallis lõbu , näiteks aktsiate valdkonnas , kui just ei osta mingeid indeksaktsiaid ja nii edasi . Et see natuke läheb siin juba keerulisemaks teemaks , et ma ei hakka neid täiesti algajaid hirmutama . Aga tegelikult on üsna lihtne . Ja samamoodi hajutatakse näiteks laenude väljastamises , et sa ei anna mitte ainult ühele inimesele , vaid annad mingile 100 inimesele , kõigile 10 eurot on ja nii edasi , nii edasi . Et me kohe vaatame natuke seda joonist ka , et milline see hajutamine siis välja näeb või mis selle mõte . Ehk siis hajutamise mõte on see , et kui me nüüd vaatame neid kahte joonist , siis vasakul on näiteks üks punt investeeringuid . Oletame siis , et kõik need rohelised investeeringud lõpevad kasumiga ja kõik punased lõpevad kahjumiga . Kui sina nüüd valiksid näiteks 5 investeeringut täiesti juhuslikult , sa ei tea , kas see on punane või roheline , siis vasakult poolt , valides , kui sa 5 tükki valid , siis tõenäoliselt läheb hästi , tõenäoliselt on sinu kasuks , ilmselt sa väga palju neid punaseid sinna sisse ei saa ja saad kasumiga , tuled välja . Samas , kui sa nüüd võtadki 5 tükki ja sulle ei joppa ja saad need 4 punast sinna sisse , siis vähemalt sul on üks roheline , mis plussi toodab , aga tõenäoliselt jääd kahjumisse , eks . Ehk siis sa peaksid võtma rohkem kui ühe investeeringu , sest et kui sa ainult ühe teed , siis võib juhtuda , et sa valid sealt selle vale investeeringu ja lõpetad kahjumiga . Kui me nüüd vaatame seda parempoolset varianti , siis siin on väga palju negatiivse tootlusega investeeringuid ja kui sa sinna tahaksid investeerida , siis ütleme nii , et 5 investeeringust tõenäoliselt jääks väga palju , väga väheks . Ehk siis suure tõenäosusega kõik need 5 oleksid punased ja teeniksid sulle kahjumit . Ehk siis antud hetkel hajutamine ei anna sulle erilist mitte midagi juurde . Et ühesõnaga , kui sa hajutad negatiivse tootlusega investeeringute vahel , siis hajutamine kahjuks sind ei aita . Ehk siis , kui sa paned raha hästi-hästi paljudesse erinevatesse petuskeemidesse , siis sa võid küll tubli olla ja hajutada , aga hajutamisest ei ole kahjuks kasu . Sest et sealt ei saa tootlust teenida . Et see on nagu oluline nüanss , mida hajutamise juures tasub mõelda . Sest mõnikord jääb mulje , et algajatele tundub , et kui sa hästi-hästi palju hajutad , siis on kõik okei okay. Et sa peaksid ikkagi vaatama ka , mida sa selle rahaga teed ja mille vastu sa ennast hajutad . Et mis selle hajutamise mõte on . Ja kes tahab hajutamise kohta rohkem kuulda , siis tegime selle kohta ühe podcasti Raharaadios saate , mille leiad siis rahafoorum.ee/RR008 ehk siis veebi aadressi all nurgas . Ja seal ma rääkisin natuke pikemalt erinevate näidetest , kuidas näiteks ühisrahastuses hajutada , mille vastu ja mille vastu sa jälle ei hajuta , et selline hajutamine , et seal ma natuke põhjalikumalt rääkisin sellest . Aga siin oluline teadmine on see , et
kui on mõistlikud investeeringud , siis hajutamine on kasulik . Kui on kahjumlikud investeeringud , siis hajutamisest ei ole enam kasu . ja peaks vaatama või õppima , kuidas neid investeeringuid vältida . ja see ongi meie järgmine teema , ehk siis see petuskeemide teema , ehk siis kuidas petuskeeme vältida . siin mainiti kolmanda samba kohta midagi , et tulevad indeksfondid . nii , jah , selle kohta ma kirjutasin ka blogis ühe postituse , natukene analüüsin seda ideed . mõni mainis , et vist on olemas . nii . jah , Joonatan mainis , et kui tuleva kolmas sammas ära tuleb , siis läheb maksimumsumma sisse . nii , keegi mainis , et valjemaks panna , ma vist vahepeal panin , ma eeldan , et see juba on nüüd valjem . ja kolmandat sammast ei ole eriti . nii , aga väga hea , Mihkel kirjutas , et on alustanud , Kait on alustanud , Joonatan kahetseb , et ta alustas . ei kahetse , Joonatan kahetseb , et ta varem ei alustanud . ehk siis kahetseb , et ta nii hilja alustas . Keidi on alustanud . Marti ütles , et tema veel ei ole alustanud , kui ma õigesti aru sain . ja Mosaic Week alustas eelmisel nädalal . palju õnne . Rock Rap Dude ka see aasta alustanud . No, isegi mõned inimesed on , kes ei ole veel alustanud . jah , Tanel õpib , väga hea , õppida tuleb , et päris rumalusi teeks , aga samas võiks alustada väikeste summadega . sest et ütleme nii , et kõige paremad õppetunnid tulevad just siis , kui sa oled raha sisse pannud ja motivatsioon kohe tõuseb korduvalt . ehk siis sa ei taha seda raha näha või sa ei taha , et see raha ära kaoks . et siis sa õpid palju rohkem . Jah , Rato on soovitanud seda Darren Hardi raamatut Compound Effect . see on , ma ei mäleta , kas ma lugesin seda või lugesin ühte teist , üks teine raamat oli ka sarnase mõttega . ehk siis raamatu idee oli see , et kui iga päev midagi hästi-hästi väikest teed , siis lõppkokkuvõttes tuleb hästi-hästi suur tulemus . ehk siis sama on investeerimisega ja ainult selle erinevusega , et päris paljude teemade puhul võid ka hiljem alustada ja jõuad ikka väga-väga kõva tulemuseni . aga investeerimisega on nii , et kui ikka liiga palju edasi lükkad seda , siis kõva tulemuseni on päris raske saada . natukene võrdleks võib-olla tippspordi või mingi sellise valdkonnaga , kus kui ikka noorena korralikult trenni ei tee , siis vanast peast nagu on juba raske sinna järgi jõuda . et selles mõttes jah . Mihkel siis mainis ka ilusti , et teine raamat oli Slight Age . jah , vist olen isegi seda lugenud . nimi on igal juhul tuttav . nii , aga lähme siis edasi nende kolme petuskeemi juurde , mida me täna vaatame . ehk siis täna vaatame Nigeeria kirju , mis ilmselt päris paljud on juba tuttavad sellega . aga kuna paar inimest on ohvriks langenud ja minu käest abi küsinud , siis me igaks juhuks võtame need kirjad läbi . siis vaatame püramiidskeeme ja Bonzi skeeme ja siis lähme edasi . et tegelikult neid skeeme on hästi-hästi palju , on igasugused phishing'ud , on binaarsete optsioonide promo läbi mingite affiliate turunduse ja nii edasi . et neid petuskeeme on lugematu hulk . mõned neist on mul seal rahafoorumis ka kirjas , et kui sealt otsida petuskeemide järgi , siis peaks tulema ette leht , kus on rohkem neid näiteid erinevaid , kellel huvi . aga antud kontekstis on siis meie jaoks ilmselt need kolm kõige olulisemad . et vaatame siis täna neid . esimene , Nigeeria kirjad . ma ei tea , ilmselt olete kõik neid näinud . midagi sellist . et need tulid täpselt kõik ühel ja samal päeval minu sinna blogisse . mingi robot tahtis neid sinna jagada . ja neid võib-olla nii hästi lugeda , ma ei tea , kui hästi neid lugeda näeb . väga hästi vist ei näe , sest see kvaliteet on kuidagi natuke udune siin . aga sisuliselt jah , siuksed
natukene vigases kirjas, laenupakkumised ja mis kõik veel. Üks huvitavam asi, mis ma nägin, oli see, et organid saab ostetakse ja mis iganes, sellised huvitavad. Et selline reeglina välja näeb. Levivad igal pool. Nagu ma ütlesin, blogi kommentaarides, Facebookis, mingites YouTube'i videodel, foorumites, maili peale tuleb ja nii edasi, et sisuliselt igalt poolt saab neid. Kunagi saadati neid postidel ka, aga ma ei tea, seda vist väga palju Eestis ei tehta enam. Ja kuidas see kiri siis toimib? Või see skeem? Esiteks, saad kirja ja seal pakutakse sulle siis mingit laenu. Räägitakse, et sul on mingi suur pärandus kuskil Afrika, mingi prints suri ära, kes on sinu sugulane ja raha on kuidagi sealt vaja välja saada või lihtsalt sa tundud usaldusväärne inimene ja nad tahaksid sulle selle raha anda. Ja siis viimane asi, mis ma avastasin, et pakuti, et ostavad sult mingi neeru ära vist oli midagi sellest, et sul on rahalised edad, kas sul on rahalised edad, et müü oma neer maha ja anname sulle raha, et sellised päris huvitavad sisud võivad neil olla. Kui sa nüüd siis võtad nendega ühendust, siis hakatakse asju varmistama, ehk tõenäoliselt küsitakse sinu kohta mingid infot, mis isenesest on nagu loogiline, eks? Et kui sa tahad mingid laenud taodelda, siis pead ikka oma nime ja mingid dokumendi koopia võibolla saatma ja nii edasi. Võibolla annad isegi oma adressi sinna ära, kui väga sinisilmne oled. Ja siis hakatakse nii-öelda asju varmistama või vähemalt lubatakse, et hakatakse. Ja siis iga see samm, mis sa teed, et sellega kaasnevad mingid lisakulud, ehk siis pead saatma neile raha. Näiteks nad selleks, et laenu saada, nad peavad sulle seal kohalikus pangas mingi konto avama. Ja ilmselgelt konto avamine maksab, sest et tasuta seda ei saa mitte teha. Ja neil on vaja ka see esindaja, kes seda kontot sulle avab, tema tahab raha saada ja need esindasi. Siis on järgmine asi, et noh, kui tuleb ikka konto ajada, siis tuleb selle paperitega asju ajada ja tuleb mingid lõivusid maksta. Nii et tee aga ülekanne selle kohta ilusti ära, kanna neile raha, mis iganes summad need seal olla võivad. Tõenäoliselt võib isegi paar seda euri selle eest minna, eks? Noh, reaalsuses muidugi mitte, aga ma praegu räägin selle skeemi kontekstis, mis nemad nagu ütlevad. Ja siis maksad selle ära, siis tuleb järgmine kiri, et laenu pealt on vaja ka tulumaksu maksta, mis on nagu juba täielik jaburdus, aga nii ta kipub nagu olema. Et mida rohkem aegada, siis seda tõenäoliselt nad jäävadki neid maksid küsima, see nii kogu nii see ühel hetkel jõuab sulle kohale, et sa oled nagu pettus ohvriks langenud ja siis sa enam ei taha maksta neile midagi ja siis tuleb tõenäoliselt juba mingid sellised asjad, et hakkavad siin tähvardama mingite kohtuasjadega või meidemis asjadega, et ikkagi üritatakse survestada siin neid viimased maksid ka tasuma. Et saadatakse sulle mingid imelike dokumente ja nii edasi, nii edasi. Et selline, ütleme siis, huvitav skeem, mis isenesest tegelikult ma ei taha küll halvasti öelda, aga on suunatud natukene sellisele, ütleme siis, kergemeelsemale inimesele, sest et teised lihtsalt ei lange selle ohvriks tänapäeval. Küll on tegemist vana skeemiga. Ja kui kunagi see alles algas, siis tegelikult oli ka minu arust näiteks Eesti Pangas mingi case, kus nad sellise Nigeeria kirjas skeemi ohvriks langesid. Ma kahjuks üritsin leida linki, ma ei suutnud leida. Ma mäletan, et kunagi näidati videot sellest, kuidas nad läksid reaalselt Nigeeriasse kohale ja siis ei olnud seda raha kuskil või seda lubatud suurt varandust. Et kahjuks ma seda linki ei leidnud, aga mäletan sellest oli päris huvitav video kunagi näidati kuskil mingil üritusel. Et on olnud sellised aegu, kus on ka nii-öelda asjalikud inimesed sellise asja ohvriks langenud. Et aga tänapäeval enamus arukad inimesi seda õnneks enam ei tee. Huvitav on teada, et need kirjad, mida sa loed, sa ilmselt oled tähele pandud, need on kõik väga-väga halvasti kirjutatud, et seal on trükki ja tõlke vead, et need on seal meelega. Kes arvab ära, miks? Tõenäoliselt ma olen sellest ka kunagi kuskil rääkinud, nii et mõni võibolla teab,
aga kes ei tea, siis võiks proovida arvata, et kas ta arvad ära, miks need seal vead sees on. Ja kes tahab rohkem lugeda sel teemal Nigeeria kirjade kohta, siis on selline huvitav sait nagu 419 Eater, ehk siis selle saidi põhimõtteliselt sisu on see, et seda Nigeeria kirja vist nimetatakse mingiks 419, mis iganes koodeksis. Ja seal on inimesed siis, kellel on hästi palju vaba aega ja palju loomingulisust, et nende skeemitajatega ise skeemitada. Et kunagi ma natuke lugesin ja seal oli päris huvitavaid case, kus saadeti mõnele skeemitajale tema kulul siuke, ütleme siis, ikka kümnete kilode kaupa telliskivisid ja katkiseid laptope ja muud kraami. Et sellised on inimesi, kes vitsivad tegeleda ka nende petiste enda segamisega. Nii, vaatame siis korras, kas on mingid küsimusi veel. Mihkel tõi veel päris huvitava kirja, et lemmik kiri, kus 40 aastat salajasele missioonil olnud kosmonaut ja on vaja maale tagasi tuua. Päris huvitav. Okei, et siiksed huvitavad juhtumid. Okei, siis sõbranna vana ja ma langes musta analiis ohvriks, et arvas, et suur armastus. Et sellised päris huvitavad juhtumid, jah. Ja Tannel arvas õigest ära, et need trükivead ongi meelega seal selleks, et või tegelikult ei arvanud õigest ära. Ei arvanud. Ma juba korraks vaatasin valesti. Aga lasta siis jääb, vaatame, kas keegi arvab ära. Liigume senikogu edasi. Räägin siis senikogu oma esimesest kokkupuutest petuskeemidega. Ma tegelikult olin täitsa ära unustanud, et see kunagi juhtus. Et see oli nii ammu. Ma isegi ei mäleta, kas ma olin kuskil alkoolis või äkki isegi lasteajas. Ilmselt mitte lasteajas, see oleks liiga ammu. Aga igal juhul oli meil postkastis, nagu füüsilises postkastis, oli selline uutav kiri, kus oli hunnik inimeste nimesid ja aadress paperi peal üksteisel. Ja siis kirja sisu oli selline, et saada seal nimekirjas kõige esimesele aadressile mingi postkaart, kustuta see nimi sealt ära ja pane enda aadressina täitsa lõppu ja siis printi see välja ja jaga mingi viiele inimesele. Töösõnaga, ma ilmselt olin hullult entusiastlik, mõtlesin, et ma nüüd saan, seal lubati, et saab vist 100 postkaarti, saad lõpuks kätte, eks? Ja midagi sükkest. Ja siis ma mõtlesin, et päris äge. Ma ei tea, miks äge oli, sest postkaartidega pole kunagi mitte midagi peale olnud hakata, aga tundus äge. Võtsin ilusti, panin postkaardi teele ja printisin neid vist isegi rohkem kui 5 tükki veel ja panin suvalistesse postkastidesse seal naabruskonnas ja mitte isegi ainult meie majas elutasin mööda naabruskonda ringi, seal ikka mitmes erinevas majas. Ja väga-väga põnev oli ja mis siis juhtus, oli see, et sain oma esimese õppetunnik kätte ja mitte ühtegi postkaarti ei saanud. Mingid õelad inimesed jätsid skeemi pooleli ja ei võtnud vedu. Et selline huvitav kogemus. Ja kes ära tunneb, siis tegelikult tegemist ongi selle asjaga meie järgmise skeemiga, ehk püramiidskeemiga. Lihtsalt see on selline süütum variant. Hästi selline vana versioon sellest. Et sellest ei läinud väga palju aega mööda, kui inimesed siis peale seda mõtlesid, et nüüd võiks ju postkaartide asemel küsida näiteks seda, et inimesed saadaksid sulle, ma ei tea, näiteks 10 krooni või 25. Et see päris kiiresti muutus. Nii, okei, tundub, et vist ei tule seda õiget vastust. Okei. Alina vastas ära. Et sisuliselt hea õige vastus on see, et
see trükivead on meelega sinna pandud , et sellele reageeriksid ainult võimalikult naiivsed ja sinisilmsed inimesed , kes võiksid ka tõenäoliselt hakata raha üle kandma ja saatma . sest et ülejäänud inimeste puhul on lihtsalt üleliigne töö ja vaev , sest et sa ei taha ju , et kõik inimesed reageeriksid ja siis kulutada nende peale mingi , ma ei tea , 5 tundi , et lõpuks nad saadaksid sind sinnasamusesse või raporteeriksid veel kuskile asutustesse , kes hakkavad midagi uurima ja nii edasi . et palju lihtsam on kohe nende kirjadega välja filtreerida , et vastaksid ainult need , kes ka tõenäoliselt sulle raha saadavad . ehk siis selline turundusnipp . aga lähme siis edasi püramiidskeemide juurde , et kuidas püramiidskeem toimib . hästi lihtne joonis on siin . näiteks sina oled see roheline seal üleval , liitud skeemiga , maksad mis iganes summa , oletame , et maksad 100 eurot . sellega , et sa saaks , selle eest , et saaksid skeemiga liituda . nüüd sa lähed , kutsud oma 3 parimat sõpra , võib-olla vanaema ja ema ja kelle veel , lähedastest , ütled neile , et kuule , et väga hea äriidee , tulge pange ka sott sisse . et siis sina teenid selle pealt natuke raha ja siis nemad saavad juba järgmiseid inimesi kutsuda . et siis nemad maksavad siis ka 100 eurot ära , sina saad igaühe pealt näiteks 25 eurot . ja siis nemad siis , sinu need sugulased , sõbrad kutsuvad enda 3 mingit järgmist sugulast sõpra , kes omakorda panevad selle 100 eurot sisse . sina saad selle pealt ka sageli mingi summa , ma ei tea , näiteks 10 eurot . ja siis nende sugulaste järgmiste või selle 3. taseme pealt siis võib-olla saad ka veel 5 eurot näiteks ja nii edasi . et seda siis skeem käib . ehk sisuliselt iga järgmine liituja maksab eelmistele liitujatele nii-öelda siis tasu . ja iseenesest tundub ju äge , eriti kui sina oled seal üleval see roheline ja saad , nii nagu ma ütlesin , et esimese taseme pealt 25 eurot , teise taseme pealt 10 eurot igaühe pealt ja kolmanda taseme pealt 5 eurot . et siis kasum on ju üüratu . aga sellega on päris mitu probleemi . üks neist probleemist see , et esiteks see on illegaalne skeem , ehk sellist skeemi ei tohi teha . aga see on üks väiksemaid probleeme . aga lihtsalt siis kiire kokkuvõte , kuidas see käib . esiteks , selleks , et sina saaks liituda , sa pead maksma raha . ja teiseks , selleks , et raha teenida , peab keegi sinu alla liituma . et selline huvitav mudel . nüüd üks kiire küsimus . või veel ei ole tegelikult , ma juba ruttasin ette . see on teine teema , aga siin on üks probleem , ühesõnaga , mis see püramiidskeemide probleem on . üks suur probleem püramiidskeemide puhul on see , et nagu siit pildi pealt näha , inimesed saavad otsa maailmas . ehk siis sisuliselt , kui sina kutsuksid näiteks 6 inimest ja igaüks kutsuks veel kogu aeg 6 inimest liituma kuskile , mis noh , reeglina sa pead ilmselt vähemalt 6 või rohkem inimest kutsuma , et kasumisse jõuda , siis 13. taseme peal on juba see , ühesõnaga sul vaja 13 miljardit inimest . nii palju ei ole maailmas . ehk siis sisuliselt need püramiidskeemid lõpevad igal juhul alati sellega , et sa kukud kolinal kokku , sest et inimesed saavad otsa . ja mida kauem ta kasvab , mida kauem ta eksisteerib , mida rohkem inimesi sellega liitub , seda rohkem raha kaotatakse lõpuks . ehk siis seda suurem hulk inimesi on selles viimases tasemes , kes lõpuks enam uusi liitujaid ei leia ja raha ära kaotavad . ehk siis mida varem püramiidskeem kokku kukub , seda parem on kõigile osalejatele suures pildis . tipp nii õnnelik ei ole , aga ülejäänud inimesed oleksid kõvasti õnnelikumad . nüüd üks küsimus teile , et kas see on püramiidskeem ? siin on üks hea näide sellisest organisatsiooni struktuurist . et see on üks ettevõte ilmselt on , mis töötab umbes niimoodi ja nii edasi . kas see on püramiidskeem ? vahepeal vaatan korra kommentaare natuke .
nii , okei okay. Siin on väike segadus , et ei saa aru , et kui inimesed peavad alla liituma , et kuidas see pole püramiidskeem . me sealt räägime natuke lähemalt , et mis see püramiid ja Bonsi natuke on ja nii edasi . nii . ja Questrast me räägime hiljem , sellest oli päris palju neid hääli oli tal päris palju minu mäletamist mööda , et tõenäoliselt võtame ta ette . ja nii . nii , küsimuse kohta tuli päris huvitav vastus . Mihkel ütles , et see , kas see on püramiidskeem , sõltub sellest , millega ettevõte tegeleb . et no, ei ütleks . päris nii ei saa võtta . et selles mõttes see organisatsiooni struktuur iseenesest ei ole ju püramiidskeem sellisel juhul ikkagi , et see ei tähendaks seda . Tanel ütleb , et ei ole püramiidskeem see pildil . Priit ütleb ka , et tavaline . ja . ühesõnaga , kõik on nõus , enamus vähemalt , et ei ole püramiidskeem . et see näeb välja nagu püramiid , aga ei ole püramiidskeem . ja mina olen nõus , miks ma selle punkti siia või selle graafiku siia üldse panin , on see , et väga tihti needsamad püramiidskeemide inimesed siis kasutavad sellist müügiargumenti , et meie ümber kõik on püramiidid . ehk siis toovadki umbes sellise viite , et näed , organisatsioonis on samamoodi , et sina oled see palgatöötaja ja seal all kuskil ja boss teenib kogu raha ja nii edasi . aga seal on väga-väga suur vahe . ehk siis vaatame siis , mis on püramiidskeemi olulised omadused . esiteks on see , et sina maksad lihtsalt liitumise eest tasu . ma ei tea ühtegi palgatööd , kus sa peaksid tööle minemise eest raha maksma . ehk siis see on üks väga-väga oluline erinevus . teiseks , raha teenimiseks sa pead kutsuma uusi liitujaid . palgatööl sa teenid raha , kui sa teed tööd . ehk siis saad mingi tulemuse või siis mõnel juhul ei pea isegi tulemust saavutama , sulle lihtsalt makstakse palka . et mõnel juhul võid saada lisaraha , kui sa leiad uusi töötajaid juurde . aga siis see on selle eest , et sa aitad nii-öelda töötajate otsimise pealt raha kokku hoida , et mitte sellepärast , et see töötaja tuleks ja maksaks raha tööle tulemise eest . väga-väga suur erinevus . ja reeglina püramiidskeemi puhul tegevusega lisaväärtust ei looda . ehk siis mingit toodet või teenust ei tekitata ega looda ega reeglina isegi ei müüda , kuigi sageli pannakse sinna juurde . et see on väga-väga suur erinevus , sest et tööl noh , on mõned ametikohad , kus ei looda lisaväärtust , aga reeglina tööl olles luuakse mingit toodet , mingit teenust , sina istud , teed mingit juppi , ma ei tea , teed firmale näiteks raamatupidamist , siis sa lood sellele firmale mingit väärtust ehk teed mingit töö ära , mis on vaja teha , et nad saaksid õigesti maksud makstud ja keegi ei tuleks trahve tegema ja nii edasi . samamoodi müügiinimene või klienditeenindaja , kõik teevad mingit tööd , loovad mingit väärtust selles tootmis- või müügiahelas . ehk siis see on väga-väga suur erinevus . püramiidskeemis seda ei toimu . ehk siis väga-väga suur , täiesti teised asjad , aga võrkturundajatele meeldib seda sageli mainida . või noh , ma ütlen võrkturundus juba sünonüümina nende skeemitajatega , sest me jõuame kohe sinna , miks ma seda ütlen . aga sisuliselt selliste skeemide puhul mainitakse seda sageli , et jah , et kogu maailm on püramiidskeem , aga need inimesed ilmselgelt ei ole aru saanud , mis asi see püramiidskeem on , vaid kordavad seda juttu , mis on esitlustel neile räägitud . et oluline asi , millest aru saada . nii , veel üks või paar olulist või head asja , mida teada . ehk siis puhtal kujul püramiidskeeme tänapäeval reeglina ei näe . et pigem on nad millegi sisse pandud , kuidagi ära maskeeritud ja nii edasi , sest et kui ta oleks lihtsalt püramiidskeem sellisel kujul , nagu ma enne rääkisin sellest ümbrikute näitest , siis hammustatakse liiga lihtsalt lahti , et see on püramiidskeem ja
ilmselt pannakse kiiresti kinni . et tavaliselt pannakse see mingi asja sisse peitu , et ei paistaks välja . et teine asi , mida ma enne mainisin , on see , et mida suuremaks skeem läheb , seda rohkem inimesed kaotavad . ehk siis , kui sa mõtled , et oh , ma lähen sinna skeemi , orgunnin sinna mingi hunniku inimesi ära ja siis saan oma kasumi kätte ja lasen jalga , siis tegelikult sa võiksid sama hästi nende inimeste taskust lihtsalt selle raha ära varastada ja tekitaksid kõigele vähem kahju ja oleksid natuke ausam inimene ka . ehk siis see ei ole mingi selline vabandus või põhjendus , et seal on võimalik justkui raha teenida . et jah , varastades saab ka raha teenida , aga see ei tähenda , et seda peaks tegema . ja lihtsalt selline lisad teadmiseks , et püramiidskeem ei pruugi alati olla püramiidikujuline . vahepeal olid päris populaarsed igasugu mingid huvitavad maatriksid , kus mingi kaheksanurkse kujuga tulid mingid asjad kokku ja siis vahepeal mingid rotation'id käisid ja nii edasi , mingid hullud keerulised süsteemid olid välja mõeldud . aga viimasel ajal ma pole neid väga näinud , et lihtsalt teadmiseks , et eksisteerib ka teistsuguse mudeliga või teistsuguse kujuga neid skeeme ja ülesehitusega . jah , Rato 3961 ütles ka , et väga hästi ära , et illegaalse ja legaalse asja vahe on see , et illegaalses süsteemis lõpptarbija ehk klient ei saa raha eest sisuliselt mitte midagi . ehk ta võib küll saada mingi näilise asja , aga midagi , mis väärtust looks , seda nagu väga ei saa . aga lähme siis järgmise skeemi juurde , et meil oleks rohkem aega pärast ka neid konkreetseid näidet vaadata . järgmine asi on selline huvitav asi nagu Bonzi skeem . ehk selline mees nagu Charles Bonzi . väga-väga vana aeg meie mõistes juba , ehk siis sisuliselt mees , kes hakkas ajama sellist asja nagu kupongiäri ja peale esimest maailmasõda avastas , et olid sellised mingid huvitavad kupongid , kus , mille eest sai siis postkaart või neid postmarke . ja vaatas , et need kuidagi olid , see oli mingi rahvusvaheline värk , et ühel juhul maksti kupongi eest nagu $1 ja siis said teises kohas , said selle maha müüa $6. ehk siis olid mingid valuutakursid olid jäänud fikseerituks , aga samas valuuta reaalsed kursid olid muutunud peale maailmasõda nii palju , sest et Euroopa valuutad olid kõik väärtusest kukkunud dollari suhtes nii palju . ehk siis põhimõtteliselt olid vist Hispaanias sai osta neid marke ja siis USA-s sai müüa neid 6-kordse hinnaga . ehk siis mingi sihuke äri oli tal , mis iseenesest oli päris äge äri , ehk siis potentsiaal oli päris kõva . ja ta siis hakkas raha koguma , pakkus niimoodi , et 45 päeva eest 50% tootlust . ehk siis sisuliselt 1,5 kuud annad raha ära , teenid 50% tootlust , mis on päris uhke . ma tegin omale selle kalkulaatori ka . ma mõtlesin , et arvutaks äkki välja , palju see teeb aastatootluseks . see on natuke raske . 1,5 , no okei , ma ei tea , minu kalkulaator ei ole selleks valmis . see on liiga raske . aastatootluseks tuleb igal juhul mingi ulmeline protsent . Joonatan võib-olla vitsib oma Exceli välja võtta ja seal ära teha . minu kalkulaator kahjuks selliseid 1,5 kuusi perioode sinna ennast sisse ei võta , mul oli liiga lihtne . aga see tuleb ikka , ma arvan , 1000%. nii et kui keegi sellist head äri täna pakuks , see oleks päris uhke . sest tegelikult seal oli ka nagu reaalne äri sees , ehk olekski saanud , tema oleks isegi veel rohkem tootlust teeninud . aga mis tegelikult juhtus , oli see , et Bonzi oli hea müügimees , leidis rohkem kui 20 000 osalejat sinna ja nemad panid rohkem kui $15 miljonit sinna sisse . ehk siis tolle aja kohta väga-väga suured summad . ja müügimees oli ta väga hea , aga ärimehena oli ta väga-väga laisk .
ehk siis talle meeldis rohkem tähelepanu saada , käis iga mingites telesaadetes rääkimas ja meediaga suhtles ja ostis kalleid riideid ja asju ja nii edasi . aga kahjuks ta neid marke nagu ei ostnud , mida ta pidi ostma , et neid ta ostis väga-väga vähe ja siis sisuliselt kuidas asi töötas , oli see , et esimesed liitujad tulid , oletame , et panid sinna 100 või oletame , igaüks pani $100 sisse ja siis ta osadele maksis selle raha tagasi koos selle 50%-lise tootlusega . Need rääkisid kuskile , et oh , kuule , ma sain nii head tootlust . osad võib-olla ei võtnud seda raha isegi välja , vaatasid , et oh , kurat , see raha kasvab nii kiiresti , et ma ikka jätan ta sinna . et noh , liitintress hakkab tööle ühel hetkel ja nii edasi . et ja siis see nagu sõnum järjest levis . ja tundus , et ülikõva asi . ja ma ei kujuta ette , kuidas ta seda nii hästi levitas , sest et tol ajal internetti ju ei olnud . ja Facebooki ei olnud ja nii edasi , et ta pidi ikkagi väga-väga hea sihuke müügi ja jutumees olema . aga igal juhul kuidagi see info nagu levis nii palju , et asi kasvas järjest kiiremini ja kiiremini . ja lõpuks siis olidki sellised summad koos . ja lõppkokkuvõttes siis , mis juhtus , oli see , et ühel hetkel enam seda raha seal ei olnud . ehk siis selgus , et mingit äri sealt ei osteta , mingit kupongi ei osteta . ja siis lõppes asi sellega , et Bonsi pandi kinni . kui ma õigesti mäletan , siis tegelikult tal vist isegi ei , seda probleemi ei olnud , et oleks pidanud välja maksma rohkem , sest et enamus inimesi ei tahtnud raha välja võtta veel . aga keegi nagu sai teada , et ta ostab kuponge ja siis uuris , et mis värk seal on ja avastas , et nii palju kuponge ei ole olemas , kui tal justkui peaks olema . et ta ei saanud nii palju osta ja siis hakati sealt nagu rohkem uurima . et ühesõnaga , võib-olla oleks asi isegi kauem läinud või kestnud , kui ta tegelikult kestis . aga jah , kes tahab Bonsi kohta natuke rohkem lugeda , siis selle kohta on Rahafoorumis ka üks hea postitus . kunagi üks Rahafoorumi lugeja kirjutas päris põhjaliku ülevaate sellest . aga siis just nii see Bonsi skeem siis töötab . et millised need omadused siis on ? et reeglina lubatakse ulmelist tootlust . nagu me nägime , see oli ulmeline , nagu Joonatan ja Alari siin välja arutasid , siis aastane tootlus umbes 2500% või rohkem . ehk siis selline päris huvitav tootluse protsent , isegi tänased skeemid ei luba enamus nii suurt protsenti . siis tulu makstakse selle pealt , et uued liitujad liituvad . ehk siis reeglina , ja reeglina sina ei pea kutsuma . ehk siis sina liitud , see firma või kes iganes promob ja otsib uusi liitujaid . ja siis , kui uued liitujad peale tulevad , siis maksavad raha , siis sellest rahast makstakse sinule sinu tootlust . kui sa tahad raha välja võtta . ehk siis sisuliselt , mida rohkem liitujaid on , seda rohkem on vaja leida uusi liitujaid peale , et saaks maksta neid tootlusi . et kasv peab kogu aeg kiirenema ja kui ta ei kiirene , siis ühel hetkel tekib probleem , et ei ole nii palju raha , et välja maksta . Bonsi puhul võidakse luua ka lisandväärtust . ehk siis seal võib olla toode , seal võib olla mingi teenus ja mis iganes , see võib nagu reaalne asi ka olla . seal võib toimuda mingit investeerimist ja nii edasi . aga see tegevus ei kata seda lubatud tootlust ära . ehk siis antud juhul näiteks Bonsi enda mudeli puhul tegelikult oleks isegi ära katnud , kui ta oleks seda asja teinud . võib-olla mitte nii suurte rahasummadega , kui ta seda kogus , sest et nii palju marke ei olnud . aga kuna see hinnavahe oli 1:6-le , siis tema oleks ühe tehingu pealt 600% või noh , 500% lisa teeninud põhimõtteliselt . et ta oleks saanud sisuliselt maksnud 50% ja teeninud 500 . ehk siis tema oleks saanud seda skeemi jooksutada mõnda aega . aga reeglina räägitakse seal ilusaid jutte , et kuidas nad investeerivad mingi uue metoodika ja ma ei tea , mis iganes asjadega . aga reeglina seal ei toimu sellist üliulmelist tootluse teenimist .
et see natukene tekitab segadust, sest et siin jääb mulje, et just kui on äri, aga see äri on või need lubadused on liiga suured võrreldes sellega, mida see äri reaalselt suudab teha. Sageli on siis Ponzi skeemid nii-öelda segu nii püramiidist kui Ponzist. Ehk siis sa võid teenida raha ka selle pealt, et sa kutsud inimesi liituma, et ei pea olema ainult üks selline mudel, vaid kui juba petuskeemi teha, siis võib ka neid omadusi kombineerida, milleks olla kooner. Ja Ponzi skeemide puhul siis mõned tuntud näited on Enron, näiteks on peetud Ponzi skeemiks, ehk siis nad sisuliselt valetasid natukene numbrid kokku ilusti ja siis ergutasid inimesi investeerima. Ma praegu nii põhjalikult seda mudelit ei mäleta, mis seal täpselt toimus. Selle kohta oli minust üks äge dokumentaal Smartest Guys in the Room äkki või midagi sellest. Sisuliselt, kuidas juhtkond lasi jalga ja teised inimesed siis kuidagi tõmmati jorki vist, kui ma õigesti mäletan. See oli päris ammu mingi 2000. alguses. Ma nii hästi ei mäleta. Ja siis teine maailma suurim skeem, Bernie Madoff. Ehk tema väidetavalt alustas kusagil 80. aastatel selle skeemiga ja siis 2008. aastal pandi see asi kinni ja umbes maht oli 64 miljardit dollarit. Et siin ei ole trükiviga, vaid siin on ikka miljardit, mitte miljonit. Ehk siis 9-0. Päris suured summad. Et see on siiani siis maailma kõige suurem skeem. Ja sageli on siis Ponzi skeem ära peidetud. Ehk siis sa ei saa aru, et see on otseselt Ponzi. On näiteks sellist programmid nagu High Yield Investment Program, mis tänapäeval nii levinud ei ole. Vähemalt mina ei ole näinud. Kui mina esimest korda hakkasin erinevaid mingid investeerimisskeeme asju vaatama, siis see oli kuskil 2000, ma pakuks 2006 kandis äkki olid need skeemid populaarsed, plus miinus mõned aastad. Et siis oli ikka päris palju neid. Tänapäeval ilmselt on ka veel, et kui googeldada näiteks Hype Monitor, siis tulevad mingid saidid üles, mis just ka näitavad, et on sellised skeemid. Aga ma ei ole need väga levinud näinud niimoodi. Et toel ikka oli igal pool need referral linkid ja muud asjad, et jagati. Ja see skeem ongi siis umbes see, mis Ponzi ise tegi, et lubatakse suurt tootlust. Sageli on mingi ilus lugu seal juures, kuidas Forexil kauplevad või on börsil mingid aktiivsed kauplemised või need ostavad mingid maavarasid ja müüvad neid suure hinnaga maha ja mingid, ma ei tea, moodsad tehnoloogiat. Et seal on sellised huvitavad asjad. Ja tolle ajal tegelikult isegi reeglina või väga tihti ei olnudki mingit stoorit, vaid olidki otseselt öeldi, et ongi nagu Ponzi, et tule liitu, siis lõpetame väljamaksed ära, kui 90% rahast on alles, või 90% rahast on väljamakstud, et siis lõpetame asja ära ja siis paneme kinni, et kes sinna lõppu jääb, see palju õnne, et noh, sellised skeemid olid. Mingi paar kuud või nädalat pidasid vastu ja siis pandi kinni. Teine koht, kuhu need Ponzi skeemid ära peidetakse tänapäeval, on sageli võrkturundus, ehk siis MLM või multilevel marketing. Ja see on ka see põhjus, miks mina enne mainisin, et võrkturundajad, sest et see on tänapäeval praktiliselt nagu sünonüüm juba. Et neid skeeme on järjest tulnud ja järjest tulemas, see on nagu seeni pärast vihma. Et paraku see asi nii on. Et Ponzit keegi otseselt üksi ei tee, vaid peidetakse sinna sisse ära. Ja sellest me natuke räägime edasi, et mis see point seal on ja miks seal need niimoodi on ja kuidas see süsteem välja näeb. Aga see selleks. Ja kes tahab lugeda rohkem, siis on olemas Rahafoorumis artikkel ja Alina jagaski juba seda linki, et sellega piirdume siis. Nii, loodan, et need on selged. Kui kellelgi küsimusi on, siis võib jällegi sinna kommentaaridesse panna. Ma vaatan neid jällegi mingite pauside järelt, et siis võtan ette. Aga muidu lähme edasi. Kuidas siis petuskeeme ära tunda?
esiteks , su sõber sai sealt väljamakse . kas see tähendab , et tegemist on legaalse asjaga ? olen päris palju selliseid kommentaare saanud . et kuidas see saab petuskeem olla , mu sõber sai sealt ju raha või et mina sain sealt raha , mis iganes . ühesõnaga sellised sarnases stiilis kommentaarid igasuguse erinevate sõnastusega , kes iganes sealt raha sai ja kes ei saanud ja kellel kontol ilmus midagi ja nii edasi . et see kahjuks ei tähenda mitte midagi . sest et nii Bonzi kui ka püramiidskeemi puhul mõlemal juhul on võimalik saada väljamakseid ja mõlemal juhul väljamakseid ka tehakse . nii , et vaatasin korraks , mingi tehniline probleem oli , aga tundub , et vist sai korda . nii . nii . nii , vabandust , mingid tehnilised apsakad . ma loodan , et nüüd on asi jälle korras . et ma vaatasin korraks , kadus mingi YouTube , vist ei suutnud seda video edasi anda . loodan , et kõigil nüüd ikka töötab . aga lähme siis tagasi , et selle juures , et see väljamaksete puhul ei tähenda , et tegemist ei ole petuskeemiga , sest et esiteks , nii nagu me vaatasime , Bonzi puhul on esiteks garanteeritud väljamaksed alguses . sest ilma selleta nad ei saaks seda promo teha ja nad ei saaks kasvada . see ongi asja point . ja püramiidskeemi puhul on alati väljamaksed põhimõtteliselt olemas , kui sa uusi inimesi leiad . noh , nad võivad muidugi lõpus ka ära lõpetada ja asja kinni panna , aga alguses on alati väljamaksed , sest et skeemi autor teenib alati raha , kui uus inimene liitub . miks ta peaks mitte väljamakset tegema ? ikka tahab , et rohkem inimesi kohale tuuakse ja välja makstakse . et see on väga-väga rumal argument . teine asi , et see on eksisteerinud mitu aastat ja seega ju kontrollitud värk , mis on , noh , jällegi väga palju erinevates sõnastuses on seda toodud . et kes iganes asutused ja värgid seda kontrollivad , aga jällegi , mitte keegi ei kontrolli neid . mitte keegi ei käi neil koha peal ja vaata dokumente läbi ja ei nõua neilt mingeid hullu , ma ei tea , mis aruandeid ja värke . ja minu arust kõige elavam näide on seesama Bernie Madoff , mis ma näitasin , sisuliselt peaaegu 30 aastat võib-olla tegutses , eks . et väga reguleeritud ala peal ka , ehk siis ta pakkus investeerimisteenust põhimõtteliselt . ja SEC ehk siis see Ameerika regulatiivne organ käis teda ka mitu korda kontrollimas reaalselt , ehk siis oli pettuse kahtlus ja siis kontrolliti mingeid asju . kui ma ei eksi , siis 5 korral lausa , enne kui lõpuks aru saadi , et midagi on mäda . ehk siis täpselt jällegi , see ei ole mingi argument , saab ka eksisteerida mitukümmend aastat ja olla endiselt petuskeem . et see kahjuks või õnneks ei ole mingi näitaja . ja kiiresti , mis on erinevus siis püramiidi ja Bonzi vahel ? selles mõttes mina vähemalt üritan neid niimoodi eristada . Nad tunduvad väga-väga sarnased , mõlemad on täpselt samasuguse kujuga . ja mõlemal juhul eelmistele justkui makstakse järgmise rahaga . et siis pisikesed erinevused on sees . ehk siis näiteks püramiidskeemi puhul sina teenid raha ainult siis , kui sina kellegi kutsud . ja Bonzi puhul sina teenid raha ükskõik , kas sa kutsud kellegi või mitte . ehk siis sulle lubati , et see investeering , mis sa teed , teenib tootlust . ja kas siis see firma ise kutsub need inimesed või keegi teine kutsub need inimesed liituma , sina saad siis oma seda tootluse kätte , kui jopab . püramiidskeem kukub siis kokku ühel hetkel , kui inimesed saavad otsa . sest et reeglina nad maksavad sulle ainult mingi protsendi sellest rahast , mida järgmine inimene sisse paneb , ehk tegelikult püramiidskeem ise teenib raha iga liitu pealt . või noh , teoreetiliselt peaks teenima , kui nad seda lihtsalt leiaks üle . aga Bonzi saab otsa sellepärast , et raha ei ole . isegi kui inimesi juurde tuleb , võib tulla kogu aeg juurde . oletame , et iga kuu liitub 100 uut inimest , siis Bonzi kukub üsna kiiresti kokku , sest et
kui 100 uut inimest liitub , siis järelikult järgmine kuu peaks liituma kõvasti rohkem , sest sa pead maksma nüüd 200 inimesele . ja siis ülejärgmine kuu pead maksma 300 inimesele , siis pead maksma 400 inimesele ja nii edasi . ehk siis kasv peab järjest kiiremini kasvama . et püramiidskeemi puhul nagu seda muret ei ole . et need , minu arust on need kõige olulisemad erinevused siis püramiidskeemi ja Bonzi puhul . et siis tasub natukene , võib mõelda neist asjadest , aga nagu ma ütlesin , reeglina on Bonzid ja püramiidid omavahel segamini . et siis on võib-olla hea , kui sa oskad nagu eristada neid ja oskad öelda , et see on Bonzi ja see on püramiid . et ei aja neid asju segamini , aga samas väga suurt vahet ei ole , mõlemad on illegaalsed ja mõlemad on pettuskeemid . nii , ja siis räägime sellest , et kus need pettuskeemid ennast peidavad . nagu mainisin , reeglina võrkturunduses . Nagu näha , et tänapäeval on võrkturundus , et varasemalt võisid ka mujal olla . aga nagu näha , siis see võrkturundusskeem näeb üsna sarnane välja püramiidskeemiga . Nüüd üks suurim erinevus , mis siin tekib , on see , et noh , esiteks see ei ole erinevus , ma kohe vaatan , kas tuleb erinevus , tuleb siit välja . jah , erinevus tuleb välja . ehk siis esiteks , samamoodi nagu püramiidskeemis , sa reeglina pead maksma mingit tasu , et asjaga liituda . see ei ole alati nii , aga peaaegu alati on . teine asi on see , et vahendustasu saad uute klientide ostude pealt . ehk siis nagu enne vaatasime , püramiidskeemide puhul mingit lisaväärtust ei looda , siis võrkturundusskeemide puhul on sageli mingi toode või teenus . mis , no sinna me jõuame , aga noh , kolmas asi on see , et saad ka nende uute klientide või uute nii-öelda , noh , klient on vist vale sõna , aga uute võrkturundusskeemiga liitujate pealt saad sina mingit tasu . ja mõnikord on ka see Bonzi element juures , ehk siis lubatakse sulle sinu raha pealt mingit tootlust . et seda me siin juba mainiti , siin ühte kõvakettarendi varianti , mis seda mudelit rakendab . nüüd on siin paar aga . kui liitudes peamine tulu võrkturundusskeemist tuleb uute inimeste liitumistasu pealt , siis on tegemist põhimõtteliselt püramiidskeemiga . ja püramiidskeemi puhul , mida tehakse tänapäeval ja miks see võrkturundusskeem siin üldse on sellepärast , et kui sa paned toote juurde , siis on palju raskem aru saada , kas tegemist on püramiidskeemiga või mitte , sest nad ütlevad , et kuule , meil on toode , me ei ole püramiidskeem . aga väga tihti on see toode nii mõttetu , et mitte keegi ei taha seda . ehk siis ta pannakse mingisse paketi sisse , siis on kuidagi vormistatud niimoodi , et sa mitte ei osta paketti , vaid sa ostad seda toodet ja nii edasi , et selles mõttes see toode ei pruugi olla alati reaalne toode . et väga tihti kasutati varasemalt seda , et võeti mingi mõttetu toode sinna , pandi sellele mingi ulmeline hind külge ja siis hakati seda müüma ja siis ühesõnaga toode oli siin , see oli väga lihtsalt aru saada , et toode on sinna pandud selleks , et ei oleks püramiidskeem . et selles mõttes , kui toode on mõttetu ja ebamõistlikult kallis , ehk keegi müüb 20-euroseid makarone , siis noh , see ei ole toode . see on püramiidskeem , mille külge on toode topitud . ja tänapäeval on veel eriti lihtne ja tänapäeval ei pea isegi toodet olema , sest et sa võid öelda , et sul on toode , et sul on krüptovaluuta , sul on kõvakettarent või mida iganes , ühesõnaga saad igasugu huvitavaid virtuaalseid asju justkui sinna panna , mida mitte keegi kontrollida ei saa otseselt , kas see üldse eksisteerib või mitte , ja öelda , et sul on seal mingi uhke asi . ehk siis nagu me oleme rääkinud paaris kohas , et varsti on tulemas selline asi nagu Taavikoin , et pange rahakotid valmis ja olge valmis seda soetama . Siis ma täna leidsin ühe huvitava kutse sain , siis ma mõtlesin , et paneks siia juurde . ma tegelikult ei tea , kas see on nüüd konkreetne võrkturundusskeem või mitte , aga see kiri ,
näeb väga hästi välja selline , nagu need kutsed tavaliselt on . et kui sa oled saanud , siis noh , see on isegi selline üsna hea kiri , selles mõttes on palju labasemaid . aga see on selline hea näide , et ühesõnaga mingil määral justkui tehakse selline tekst siia , et on midagi , meil on mingi ühine teema , on ju , et me mõlemad huvitavad investeeringud ja asjad . meil on mingi huvitav selline noh , ühesõnaga mingi ühine valdkond , millest me huvitatud oleme , et võiks kokku saada ja arutada ja nii edasi . aga et millest me nagu arutame , mis see täpselt seal on , seda kunagi ei mainita . et reeglina need võrkturunduse kutsed on kõik sellised . siis ma tahtsin selle lihtsalt siia sisse panna , et sihuke üks huvitav näide . ma ei tea , mis see päriselt seal on , aga ma eeldan , et ma tean . nüüd üks asi , millega ei maksaks seda võrkturundust segamini ajada , on kaasturundus . ehk siis affiliate marketing või siis referral programmid . ehk siis see on sisuliselt see , et sa aitad müüa mingit toodet . ehk sa saadad inimesi kuskile Amazoni näiteks sinu lingi kaudu , ostavad mingit toodet ja sina saad sellest mingit tasu . et see on täiesti erinev asi . ja neid kahte asja ei maksaks segi ajada . sest et affiliate marketingis praktiliselt mitte kunagi ei ole sinul vaja maksta raha , et sa saaksid kellegi toodet müüa . vaid sulle makstakse sellest raha , et sa aitad neid tooteid müüa  ja sa ei saa reeglina raha teiste müüjate toomise eest . et väga-väga suured erinevus on siin sees . aga see selleks . nii , nüüd on see kõige olulisem slaid selle esitluse jaoks . kui siit mitte midagi muud sa siit esitlusest ei kuulnud , siis võta see kaasa . võta ainult see slaid kaasa , jäta see meelde . tee screenshot , prindi välja . tee siis kui kõik tekstid on siin saanud  või kõik tekstid on siin kirjas , kõik punktid . või ma panen siis kõik punktid välja , siis on lihtsam . või ei pane ka , ühesõnaga kannata ära . et muidu sa satud segadusse . aga hea , kui see on , kõik punktid on väljas , nägid , kui palju neid punkte on , et peale seda tee screenshot ja jäta see meelde . see on siis see tööriist , millega me hakkame pärast neid petuskeeme vaatama . esimene asi on see , et otsusta praegu ära , et sa ei otsusta kunagi koha peal . ehk siis , kui sa lähed , keegi kutsub sind sellisele kohtumisele , nagu näitasin , satud sinna , avastad , et oih , sõber ei ole üksi või võõras inimene ei ole üksi . tal on ka mingi teine inimene seal ja nad hakkavad sulle niimoodi ääri-veeri mingist investeerimisest ja skeemist rääkima , siis otsusta kohe ära , et sa ei tee koha peal otsust . vahet pole , mis nad ütlevad , vahet pole , kas see on maailma parim skeem või mitte . vahet pole , kas homme maailm hävineb , kui sa täna otsust ei tee , sa ära otsusta seal . otsusta see ära ja kui sa seda teed , siis on järgmised sammud juba palju lihtsamad . nii , järgmine samm . kui sa oled esitlusel käinud , siis sul on seda lihtsam teha . tõenäoliselt nad rääkisid sulle , millist ulmelist tootlust sa saama hakkad . reeglina on see seal sadades protsentides , 100% pluss . mõnikord võib-olla , kui on Bonzi sinna kohale tulnud , siis pakub sulle 2500%  aga nii suuri tootlusi reeglina ei pakuta . ja tootluse võiks siis panna sellisele aastakujule , ehk siis mõnikord räägitakse 5% nädalas , siis võiksid arutada välja , et mis see aastas teeb . võid ka nende inimeste käest küsida , et mis see aastas teeb , et siis saad teada , kas nad üldse saavad aru , mis nad räägivad sulle või ei saa . et kirjuta siis üles ja pärast kodus võid arvutada ja vaadata . teine küsimus . kui sa nüüd seda tootlust tead , siis mõtled , millise hinnaga saaks see ettevõte näiteks laenu võtta või kuskilt mujalt raha kaasata . ja neid kohti on päris palju , kus täna raha saab kaasata . et ühesõnaga mõtle , kui kallis sealt raha oleks saada . kui sa ei tea , siis uuri näiteks Rahafoorumi kommuunist , saada kuskile panka pakkumine , vaata mingeid ühisrahastuse näiteid , panga neid näidisintresse ja nii edasi . ja saad midagi teada . ehk siis , kui reeglina nad räägivad , et see on ülikõva firma , ülikiire kasv ja maailma populaarsem ettevõte ja miljardite turuväärtustega ja nii edasi , et need sellised ettevõtted saavad väga-väga odavalt laenu reeglina . et siis mõtle see läbi . ja siis võrdle , et kas esimeses punktis pakutud tootlus ehk kas sellise ettevõtte seisukohast tundub loogiline maksta sulle näiteks 200% tootlust või võtta seesama raha näiteks laenuna 10%-lise intressiga . selline hästi lihtne . kui
tundub esimene loogilisem , siis palun väga , ilmselt leidsid ägeda koha . Kui tegelikult 10% ka laen oleks nagu parem idee , siis see on juba esimene märk . noh , see ilmselt ei ole enam esimene märk , aga see on üks oluline märk , mis võiks öelda , et äkki tasub eemale hoida . ja kui sa nüüd tahad ikkagi rohkem mõelda või siis tundubki , et see tootlus , mis sulle pakutakse , tundub mõistlik sellise olukorra juures , sest nad laenu võib-olla sellise intressiga ei saaks , siis võiks hakata läbi mõtlema , et kuidas see tootlus teenitakse , mida nad sulle maksta tahavad . et see on juba natuke keerulisem . selleks peab natukene aru saama , mis toimub . ehk siis siin tasub nagu väike sihuke puhver ka sisse panna , sest et kui nemad teevad äri , siis see tähendab seda , et selleks , et sinule näiteks 200% tootlust maksta , peaksid nemad vähemalt mingi 200, ma ei tea , 250% tootlust teenima , et enda kulud ära katta . eks see , neil peaks mingi vahe seal sees olema , muidu ei ole mõtet , sulle ei ole mõtet raha maksta , kui nemad selle pealt raha ei teeni . ehk siis võiks nagu arvestada niimoodi . ja siin on siis olulised punktid . esiteks , kas sa said ärimudeli toimimist aru ? kuidas nad seda raha teenivad ? kas sa said aru , kuidas see asi töötab ? nagu reaalselt said aru , mitte ainult müügiesitlusi on äge , vaid küsi endalt erinevaid küsimusi ja siis vaata , kas said . Kas numbrid klapivad ? ehk kas sellise ärimudeli juures on võimalik sellist tootlust teenida ? Hea näide jällegi , et kui konkurendid pakuvad sama teenust sadu kordi odavamalt , siis midagi on ilmselt asja juures mäda , et see ei tööta . ja viimane punkt , mis hästi oluline , kui ei mõista , ära näpi . ehk siis nüüd on see koht , kus tee siit screenshot või kirjutis üles . tegelikult ei ole vaja , ma panen pärast selle tagasi siia . aga ühesõnaga , kui neid nelja küsimust rakendada , mida me hakkamegi pärast tegema , püüame siis nende nelja küsimusega neid skeeme analüüsida , mis meile ette anti , mis mille poolt te hääletasite ja siis vaatame , kuidas õnnestub . ühesõnaga , kui sa ei saa aru või kui ei ole mõistlik see tootlus , mis sulle pakutakse , siis järelikult on midagi mäda . ja kui on midagi mäda , siis ära näpi . ja see on hästi lihtne . siin võiks tegelikult panna veel umbes 150 000 punkti , mida kõike võiks vaadata ja jälgida ja nii edasi . aga ei ole mõtet liiga segaseks asja ajada . Kui numbrid ei klapi , siis asi ei klapi . Vahet pole , mis ilus müügijutt on . et väga tihti juhtub nii , et need müügiinimesed ei ole väga loogilise mõtlemisega või väga loogilise selgitusega . et siis tulebki nii välja , et numbrid ei klapi , aga siis nad hakkavad rääkima , et aga vahet pole need numbrid , et vaatame , näed , siin on ilusad müügijutud ja muud asjad , et ära lase ennast sellest häirida . nii , ja siis hästi natukene mõtlesin siia juurde veel seda , et paar punkti , mida võiks niisama mõelda . Esiteks , keda sa kuulad ? ehk siis , milline on selle inimese track record investeerimises ? ehk siis , kas see inimene oskab investeerida ? kas ta on teinud häid investeeringuid ? või on ta näiteks hoopis sari võrkturundaja , kes ühes skeemis teise hüppab ja iga skeemiga miljardäriks saab , aga siiani pole veel õnnestunud . et selles mõttes tasub nagu mõelda . ei maksa näiteks lamba karjuse käest küsida , kuidas hästi kuulda investeerida . või ei maksa , ma ei tea , auto luksepa käest uurida , kuidas hästi tervisesporti teha , eks . et iga inimene oma nendel istude juures ikka , et hea sõber ei tähenda , et ta on hea investor . ei maksa seda ära unustada  et selles mõttes tasub tausta uurida . väga paljud needsamad nende huvitavate skeemide promojad on sellised inimesed , kes ütleme nii , on väga, väga palju selliseid skeeme promonud . ja siis tekib nagu küsimus , et miks ei ole nad siis juba kuskil palmi all elu lõpuni miljardärid , et sest et kui iga aasta seda 250%-st tootlust teenida , siis tegelikult ei ole ju üldse palju vaja , et see rahamäed kohale tuleks ja pangakonto hakkaks üle ujutama . et selles mõttes tasub mõelda , kes see sulle seda asja räägib . samuti tasub mõelda selle pärast ka , et või lisaks , et mis on tema motiiv .
ehk siis nagu me vaatasime , siis võrkturunduse puhul ja kõigi nende skeemide puhul tegelikult see inimene , kes sulle seda asja tutvustab , teenib päris korralikke summasid . ehk siis tema eesmärk on saada sind liituma , sest et tema teenib raha selle pealt . ja tasub ka seda ei maksa ära unustada , et võiks ka selle meeles hoida ja unustada ära , et ta on nagu hea sõber sul . et kui sa tahad head sõpra toetada , siis sa võid talle ka lihtsalt niisama mingi 50-se pihku suruda ja öelda , et palju õnne või edu sulle ja ära minna , et sa ei pea selle skeemiga liituma . ja siis teine oluline punkt , mida tasub mõelda , et mida uhkemad lubadused on , seda tugevamad peavad olema ka tõendid . ehk siis kui sulle lubatakse 500% tootlust , siis sa pead ikka väga-väga kindel olema , et see asi nagu reaalselt töötab . kui öeldakse , et 5% tootlust saab , siis noh , see on nagu pangahoius , no, vahet ei ole . et noh , siis on , võid nagu väiksemalt seda asja võtta . et olulised punktid . aga me siia tuleme tagasi veel . ja nüüd kiirelt räägikski sellest koolitusest , mis meil tuleb . panen need punkt siia kiirelt ära , sest ma kõiki neid ette lugema ei hakka . aga sisuliselt 18. veebruaril räägime , ütlen hästi lühidalt , kõigest , mis investeerimisega seotud või alustamisega seotud . et püüame siis üleliigse info välja jätta ja anda kõik see , ainult see , mis on vaja , et esimesed tehingud ära teha . vaatame reaalselt , kuidas ka neid teha . ma üritan siin Alina panna esimest aktsiatehingut tegema ja siis näitan teile või näitab teile ette , kuidas see asi käib . ja siis räägime ka , kus seda raha leida , natukene vaatame uskumuste teemasid ja psühholoogia poolt . selleks tuleb Helena meile rääkima sellest , et selles mõttes seal on päris palju huvitavaid teemasid , mida ei hakka siin ette lugema kõiki . et kui sa oled alustav investor või kui sa oled üks neist , kes tahaks nagu pihta hakata , ei oska kuskilt pihta hakata , ei ole siiani leidnud seda olulist infot või olulist tõuget ja nii edasi , siis soovitan tulla koolitusele . ja me natukene püüame sind ka sealt tõugata selles osas , et koolituse lõpus on spetsiaalselt see sektsioon , kus me anname natuke näpunäiteid ja pakume sulle välja võimaluse , kuidas sa saaksid ennast motiveerida rohkem , et sa teeksid need tehingud asjad ära . sest et info sa saad kõik kätte ja näed , kuidas asi toimub , et selles mõttes sul ei tohiks enam ühtegi takistust selles osas olla . võib-olla ainult mingid psühholoogilised väiksed plokid ees , mis takistavad , aga nendega me tegeleme , üritame ka seal lõpus anda sulle natukene näpunäited , et sa saaksid edasi minna . et kõige raskem on just see , et sa kõik siin ära mahutada ja mitte liiga palju infot anda , aga anname endast parima , et me liiga palju infot ei annaks . ja siis ma rääkisin , et väikse kingituse teeks kõigile , kes webinaril käivad ja liituvad enne 20. jaanuarit või noh , 20. jaanuariks . et kingime omalt poolt sellise asja nagu ühisrahastusplatvormi valimise checklist . et räägime koolitusega ühisrahastusest , kui sellest midagi veel ei tea , ära muretse . aga checklisti point on siis see , et ta aitab sul valida sellise läbi küsimuste , küsid sellised lihtsad jah-ei küsimused peamiselt , mille abil sa siis hindad mingid platvormid ära ja leiad siis enda jaoks need , kuhu sina võiksid investeerima hakata . ehk mis vastavad sinu tingimustele . et väga selline lihtne lahendus . värskelt sai valmis , et mõtlesin , et sobiks väga hästi sellele , kui sa koolitusel oled aru saanud , mis ühisrahastus on ja sul tekib huvi , siis see on järgmine samm , mis aitab sul tegutsema hakata . nii et juhendid on selleks siin kirjas . kindlasti saada see maksetõend ka siis sinna . aga ma jätan selle juhendis ette , nüüd ta on väiksema kirjaga ja teeme nüüd selle küsimuste vooru ära . vaatasin , et päris palju meid kommentaare oli . et loen neid sealt , mis siis vahepeal räägiti . ahaa . midagi hajutamisest . kui kellelgi on küsimusi ka , siis see on praegu see koht , kuhu panna need küsimused kirja . vaatame natuke läbi .
kui sa koolitusele tahad tulla, siis tasub nüüd see sama hetk praegu ka ära käia. Ma siin vaatan neid kommentaare, üritan siin aru saada, mis toimub, siis need on siin liiga palju tekkinud vahepeal, et püüan järele jõuda. Küll lobisete palju. Nii. Jah, Rato tõi siin välja, et võrkturunduse puhul sageli on lepingutes kirjas, et välja maksete osa muudetakse seal mingid nüansse ja nii edasi. Et see on ka kindlasti üks asi, et tasub ka lepingutega tutvuda, aga ütleme nii, et 90% juhtudel, kui neid minu välja pakutud küsimusi vaadata, siis reegline lepinguni ei jõuagi, sest et lepingut näidatakse sulle alles siis, kui sa oled jah sõna annud põhimõtteliselt, et siis sa alles hakkad midagi seal vaatama. Esituse käigus välja maksetest reeglina ei räägita midagi, sest et väga, väga tihti on seal ka mingid sellised huvitavad tingimused, et isegi kui sa saad seda mingit tootlusi, siis sa seda välja ei saa maksta korraga või pead välja makse saamiseks tegema mingi protseduuri läbima ja siis saad mingi osa välja maksta või pead kõigepealt esitama välja makset taotluse, siis läheb natuke aega, kui seda läbi töötatakse, siis viiakse see raha mingisse ootestaadiumisse, siis ootad jälle ja siis saad välja, et see on mingi igasuguseid huvitavaid imelike skeeme tehaks, et nüüd välja maksetega on päris huvitav ja teine trend on tavaliselt see, et kui skeemil hakkab raha otsa saama, ehk siis see näiteks Ponzi puhul see uute liikmete pealekasv on aeglasem, kui vanadel väljamaksed peaks maksma, siis hakkavad väljamaksed venima. Et selles osas on väga hea näide just see sama Kairos Planet, mis ma tegin uniku screenshot, aga ma siia esitlusse neid ei hakkanud panema ikkagi. Aga igalis, kui nende Facebooki lehte vaadata, siis alates augustist on seal juba päris palju inimesi, kellel väljamaksed venivad, kes ei ole väljamaksid saanud ja pidevalt kommenteeritakse selle. Ja pidevalt on mingi uus uudis, et nüüd tühistage oma varasemad väljamaksed ära ja tehke uuesti selle uue süsteemi kaudu ja nii edasi, nii edasi. Et seal nagu asi venib juba päris pikalt. Ja mida hullemaks seis läheb, seda pikemalt see venim hakkab. Nüüd on mingid uudis, et mingi juhtkond seal kaob eest ära isegi ja nii edasi. Et ma pakuks, et see asi lastakse põhja varsti. Nii, siin Joonatan ja Rato on vaielnud, et võrkturundusskeemide puhul kukuvad inimesed ära. Ma olen tegelikult Joonataniga nõus, kukuvad inimesed ära. Et ilmselt olen üks skeemist ka, aga nii palju kui kuskit on mingid statistikat kätte saadud, siis tegelikult see väljakukkumisprotsent on väga-väga suur. Ehk siis kui sa leedki endale kellegi, kes edasi peaks hakkama seda toodet müüma, siis väga suur protsent nendest kaob päris kiiresti ära. Et see on õige point, aga alati ei pruugi muidugi. Et kui on mõned üksikud skeemid, mis on nagu õiged, aga noh, näiteks Davicoin, ma arvan, et seal ei kuku keegi alt ära. Et selles mõttes sinna tasub kindlasti kogu raha panna. Ja Joonatini küsimusel ka, et kui tuleva kolmas sammas tuleb, siis noh, tulevasti ikka nii head tootlust ei teeni. Davicoin teeb splitte, nii et su raha kahe korditub üle öö. Et sellist asja ei tule, et tulevast ei saa sellist tootlust, nii et polegi küsimust. Kohvile kutsumisi on küll hästi palju, mina olen kas saanud, et inimesed helistavad, et tule ja räägi. Nii, okei, ma siin on mingit. Nii, tahate live ülekannet koolitust, et ops, ma kunagi olen seda asja kaalunud, aga
see on , ütleme nii , et majanduslikult päris kallis , nii palju kui ma selle kohta uurisin . Et see esinejate teema on ka nii ja naa , et mõni võib-olla ei taha kaamerat , aga reeglina mulle tundub , et inimesed ei saa või inimesed ei pane seda kaamerat tähele päris kiiresti , sest et see kaamera ei ole nagu otse näos , vaid see kaamera on tegelikult kuskil seal saali tagaotsas , et see nagu esinejaid ei sega . aga pigem on nagu see probleem , et see on päris kallis . et sellist asja ei saa nagu sellise koolituse peal teha , sest et see koolitus on suhteliselt odav . Kui ma ei eksi , siis 39 € on vist hetkel hind . Et selles mõttes see nõuaks väga-väga suurt rahvamassi , kes tahab seda tasuliselt vaadata läbi neti . Ma ei usu , et seda rahvamassi on . Teoreetiliselt saab ka kuskilt mingitest mis iganes moodustega seda teha , aga see oleks siis liiga palju tööd minu poolt jällegi , et ma peaks nii palju uusi asju õppima . Ja Facebook Live'i osas jään selles mõttes ütlen , et ei , sest et tegemist on tasulise koolitusega . Ja miks sa peaksid siis kohale tulema või miks see nii-öelda , see oleks nii-öelda ebaõiglane kohal olnud mõttes . Et tule kohale , kui tahad seda kogemust kätte saada ja ole õnnelik , et sa tulid . Et kes ei taha tulla , siis või ei saa , siis ootame järgmist korda ja tuleb siis . Koolituse osas Anna-Liisale vastuseks , et jah , kui sa oled juba koolituse eest maksnud , siis saab ikka , aga kirjuta siis sinnasamale meiliaadressile see koolitus@rahafoorum.ee ja pealkirjaks pane checklist ja siis saad . Saadame kõigile korraga need ilmselt siis nädala lõpus . Et kui on nii-öelda tähtaeg kukkunud , siis saadame kõigile , kes saatsid sinna kirja selle subjektiga , et pane kindlasti see subjekt sinna , sest muidu ma ei leia seda üles , ma ei viitsi käsitsi kogu meilindust läbi hakata lappama , et ta muidu võib ära kaduda . Aga selles mõttes , et jah , et kes ei saa laivis osaleda seekord , siis see pole hullu . et teeme järgmine kord uuesti . Et siin päris mitmed inimesed on soovinud Tartusse , et võib-olla kaalume äkki teha mingi samasugune sarnane koolitus Tartus , aga eks näis , kui palju seal reaalselt neid inimesi on ja kuidas see koha leidmisega on ja nii edasi , et ei ole nagu Tartus kohalik , siis ei oska nagu öelda nii hästi . Aga kas kellelgi on nende teemade kohta küsimusi , et mis see Bonzi ja püramiid on või lähme kohe siis sinna järgmise teema juurde ehk võtame mõne konkreetse slaidi ette . Ma korra lähen vaatan neid hääletustulemused üle . Sest et tegelikult on kell juba päris palju läinud . Et võiks nagu hakata pihta . Esiteks viskan teile selle ette siia . Nüüd tehke kõik siis sellest omale screenshot , sest et kohe see kaob ära . Ja kohe hakkab nägema teist pilti ehk siis seda Lionessi lehekülge , mida me nüüd vaatama hakkame . ja lähme edasi . ehk see osa , milleks kõik siin on . Nüüd me teame , mis on püramiidskeem , mis on Bonzi . ja hakkame siis uurima . et ma tegelikult olen kursis üsna hästi selle Lionessi asjaga , aga me alustame siis nii , nagu ma oleks täiesti uus inimene . ja hakkaks avastama , et mis asi see nüüd on . Millega me siin tegeleme , nii . kui nagu näha , siis see on hästi-hästi tüüpiline tegelikult , et nende kodulehelt väga hästi ei saa aru , millega tegemist on . Siit saab aru , et mingi kaart on , noh , sellest saab aru . aga mulle tundub , et siin nagu seda osa , mille kohta inimesed küsisid , et seda osa nagu ei ole väga kuskil kirjeldatud . aga vaatame natuke veel ringi . nii , midagi liikmelisusest . tähendab , tundub , et siin on ainult
mingi fond , okei , mis see fond on ? Okei, need on mingid muud asjad . ühesõnaga kodulehelt tundub , et selle asja kohta infot ei leia , mille kohta enamus inimesi tõenäoliselt küsimust küsisid . see on ühesõnaga Lioness ise on mingi selline cashback kaart , ehk siis kes aru ei saa või kes ei tea , mis see on , siis see on selline asi , et lähed ostad poest midagi ja siis saad mingi protsendi tagasi , ehk siis sarnane nagu kõik mingid kliendikaardid sisuliselt . et kui sul on näiteks mingi partnerkaart , siis kaubamajast ja nii edasi , siis saad raha tagasi ja siis saad mingit protsendi sealt eest või noh , ütleme , et ostad näiteks 10 euro eest mingit tooted , siis saad , ma ei tea , 20 senti tagasi sealt . ja siis ühel hetkel , kui summa on piisavalt suur summa on käes , siis saad selle raha eest soodustust selle kliendi teenusepakkuja juurest . et kunagi mingi uudis oli ka , siis oli see probleem , et seal nimekirjas oli päris palju inimesi või päris palju firmasid , kes tegelikult ei ole Lionessi partnerid , aga kellelt siis ostetakse mingit sellist kinkekaarti ja öeldakse , et näed , see on see cashback . et noh , see selleks . tegelikult see kaart tundub , et see , nii palju kui ma tean , tundub lihtsalt olevat lihtsalt see kaart . et kui mõttekas või mõttetu ta on , see on igaühe enda asi . mina kunagi uurisin natukene , minu jaoks tundus ta mõttetu , sest kõik need kohad , kus mina midagi kasutan , seal selle kaardiga pole midagi peale hakata . et selles mõttes me natuke siit kahjuks kodulehelt selle kohta vaadata ei saa . ma saan rääkida oma kogemusest , et olen näinud , kuulnud kahte erinevat esitlust selle Lionessi teise osa kohta , mis on mingi Laikonet või nimetatakse mingiks pilveks , cloud , mis iganes . et see on sisuliselt , kui me võtame need küsimused ette ehk millist tootlust sulle pakuti , siis tootlus iseenesest oli ühel juhul selline , et kui ma need numbrid kokku lõin ühes esitluses , et kui ma need numbrid kokku lõin , siis oleks mõttekam minna miinimumpalgaga tööle . ja teisel juhul oli number selline , et ühesõnaga kogu Poola vist peaks hakkama seda kaarti kasutama väga-väga aktiivselt , et mingi pool oma palgast selle alla panema või midagi sihukest . ühesõnaga hästi-hästi ulmeline . et täiesti mõttetu viis oleks neil seda raha sellise hinnaga kaasata , sest et kust iganes nendest äriinglite või riskikapitalistide või isegi laenuga saaks kõvasti odavamat raha . ja kolmanda punkti osa puhul samamoodi , et mõttekam oleks maksta , panen selle slaidi tagasi siia , et põhimõtteliselt mõttekam oleks kolmanda punkti puhul ka , et pigem oleks mõttekam võtta seda laenu või kaasata raha . ja kuidas see tootlus teenitakse , seal sisuliselt ärimudeli toimimisest ma sain enam-vähem aru . ehk mõte oli siis see , et kõik inimesed hakkavad seal konkreetses riigis neid kaarte kasutama ja siis sina saad selle kaartide kasutamise pealt mingi protsendi endale . et kui ma õigesti mäletan , ühesõnaga mingi selline kasumi jagamise programm justkui , et sa justkui ostsid mingeid aktsiaid , aga nende nimi ei olnud aktsiad ja sul mitte mingeid juriidilisi õigusi sellega ei kaasnenud ja tõenäoliselt lihtsalt kaotad raha seal . summad olid hästi-hästi suured . et ühesõnaga selle puhul Lioness ise on lihtsalt mingi kaart , aga seal kõrval see Laikoneti osa , see tundub olevat , vähemalt nende esitluste põhjal , mis mul on , selle info põhjal , mis mul on , tundub olevat , et see on mingi Bonzi sihuke . või noh , tegelikult ei pruugi isegi Bonzi olla , sest ma ei tea , kas nad üldse maksavad . sest jah , tegelikult sa ei pea uusi inimesi leidma minu arust , seda osa seal ma ei mäleta , kas oli . sisuliselt lihtsalt mingi skeem . et seda tehakse lihtsalt tünga , öeldakse , et teenid mingi rämeda tootluse , hästi suur lubadus ja tegelikult ei teeni mitte midagi . et ma ei oskagi teda ühegi skeemi alla panna . sest et ta on selline lihtsalt pettus . lihtsalt kõige lihtsamini öeldes . et selline , ma ei tea , kuhu teie paneksite , kas paneksite Bonzi alla või paneksite püramiidi alla ? sellise skeemi , kus lubatakse sulle suurt tootlust , et keegi teine kuskil teises riigis liitub , et sa saad osalust . et see on pigem tundub nagu , et nad müüvad justkui ettevõtte osalust
aga samas sa ei saa ettevõtte osalust . et ta on sihuke hästi-hästi hägune asi . et teda ei saagi ühtegi konkreetsesse skeemi minu arust paigutada . aga pettuseks ma nimetaks seda sellegipoolest . vaatan korra , mis siin kirjutatud on . ma ei ole kindel , kas nad peavad olema Finantsinspektsiooni järelevalve all , oleneb , mida nad teevad . selles mõttes tegemist on ettevõtte osaluse müügiga justkui , kuigi juriidiliselt seal ei ole ilmselt nii . aga selleks , et sa näiteks enda ettevõttest mingi osaluse maha müüksid , sa ei pea olema Finantsinspektsiooni järelevalve all . et sul ei ole mingit litsentsi selleks vaja . et minu arust seda ei ole vaja . Lioness kaardiga tegelikult on üks asi veel , mida ma millegipärast kodulehel ei näinud . aga räägitakse ka sellist juttu umbes , et kui sa mingi firma ära meelitad , et nemad hakkaks seda Lionessi kaarti vastu võtma , siis sa saad sealt pealt ka mingi protsendi vist endale . aga see oli üsna vähe . see osa minu arust oligi see osa , kus tundus , et nagu mõttekam on võib-olla miinimum tööd teha või ise midagi müüma hakata . ühesõnaga , seda ma kartsin , et sealt Lionessi kodulehelt ei ole midagi väga näha . ma spetsiaalselt ei hakanud enne neid lehti vaatama , et oleks nagu värske ja alles näeks . aga kahjuks jah , tuli välja , et sealt ei ole midagi vaadata . Nano Club oli enne , ühesõnaga nüüd on OneCoin popul või nii-öelda konkureerima hakanud . Lionessi puhul jah , et midagi , tulu tuleb teiste inimeste ostudelt . seal on nagu see teema , et teiste inimeste ostudelt tuleb tulu siis , kui sa leiad mingi müügiinimese või leiad mingi näiteks baari või poe või mis iganes , kes hakkab Lionessi vastu võtma , siis sa vist saad mingi protsendi ja midagi , mingi sihuke variant seal on . aga see on jah , sihuke ütleme business to business müük . et see ei ole see osa sellest skeemist , mida me sealt nii-öelda petuskeemiks nimetaks . et see on lihtsalt , see ei tundunud väga suur teenistuse kohta olevat , nii palju kui ma seda vaatasin . et need numbrid , mis seal jagati , siis need ei tundunud küll väga mõttekas . palju mõttekam on mingi enda asi kasvõi teha ja müüa või mõni affiliate marketingi toode leida ja seda promoda . et potentsiaalsed tootlused on palju suuremad . aga nii , vaatame siis seda järgmist skeemi . see on Nanotech ehk Nanoclub . see ongi see äge skeem , mille puhul eile vist oli see üritus . siin on mingi video ka , ma videot ei hakka vaatama siin . kes tahab , võib omal ise video lahti teha korraks ja vaadata . mis meie esimene küsimus oli , et millist tootlust sulle pakutakse , aga kõigepealt vaatame üldse , mis see on . Only for private members . Sponsor has to register you . okei, ühesõnaga sa isegi ei tea , mis asi see on , aga pead registreeruma . võib-olla teaserist saad mingit infot . Nanoclub . no kõik inimesed teenivad raha . Nanoclub saab tähelepanu okei, väga huvitav . siin on hästi huvitavad sellised kirjad . see kahjuks ei ole eriti mõttekas info . väga huvitav , aga ma tahaks midagi , millest kasu ka on . üritaks siit aru saada siis , millega tegu . nüüd te näete seda esimest probleemi , mida ma arvasin kohe . et need saidid ei jaga mitte mingit infot , mis on üks oluline märk juba , millega tegemist on . sest et üks esimesi asju , mis need võrkturunduse sellised petuskeemid teevad , on see , et sa ei saa väga mitte mingit infot , mille kohta või millega tegemist on . nii . tundub , et keegi aktsepteerib Eestis nanokoine . 50% rahast . see ilmselt mingi skeemiga liitunud . aga järelikult peame minema siis Google'isse . proovime siis seda soovitust
esimene tulemus on päris hea . Reeglina see Behind MLM teeb päris huvitavaid artikleid , viitsivad uurida põhjalikult . et see on päris huvitav . ma tahaksid skeemist kätte saada seda infot , mida sina tegelikult teaksid , kui sa otsima hakkad , ehk siis kui sa oled esitlusel käinud , siis sa saad selle info kätte , et kui palju sa sealt tootlust saad ja nii edasi , et nad on sulle müügiesitluse ära teinud , siis sa tavaliselt hakkad selles hetkes uurima , et selles mõttes natukene on sedasi täiesti nullist alates raskem hakata uurima , sest et meil ei ole mitte mingit infot . aga siit siis saab vaadata . no kui sa natukene oled uurinud midagi , siis tegelikult siin on juba üks märk , mis ütleb , et tegemist on skämmiga , sest need krüpto 88 on päris palju erinevaid sarnaseid skeeme olnud juba mitu tükki ja need on pankrotti läinud . Okay, näed , täpselt siin ongi see , mis ma rääkisin , see Octacoini teema , mis oli umbes aasta , vähem kui aasta aega tagasi vahepeal kinni läinud ja nüüd on uus nimi . aga okay, vaatame siit neid skeeme . et sa investeerid 150 , ohoh , ühesõnaga sa võid ka 100 000 investeerida , päris uhke . ja keskmine tootlus igakuiselt 4-12%. Nii , teisendame selle siis aastaseks . ehk siis 4%-lise tootlusega aastatootlus tuleks pisut üle 60%, kui ma õigesti arvutasin . ja 12%-ga tuleks tootlus umbes 290%. Ühesõnaga, esimene küsimus on vastatud , millist tootlust sa saama hakkad . Vastus on ulmelist . Et see on päris huvitav . Okay, ühesõnaga siin on need ka see nii-öelda inimeste lisaks kutsumise skeem juures , et sa hakkad saama päris korralikke protsente kõigi inimeste pealt , kes sinu alt liituvad . Ehk siis kui su sõber sind kutsub , siis saad tõenäoliselt tema sinu pealt päris suure summa . Et kui sa paneksid selle 100 000 sinna sisse , siis tema teeniks näiteks selle väikese taseme pealt 20-40 000. Noh , okei okay. Et noh , tal on päris hea motivatsioon , et sa paneksid hästi suure summa ja liituksid . Et ühesõnaga see raha on veel lisaks ettevõtte kulu . Et kui sa tahad , sa võid kõik arvutada ühesõnaga sa võid kõik arvutada kokku need kulud , mis need kulud on , mis see firma peab tegema . Aga ma arvan , et me ei pea sinna isegi minema , lähtume sellest sada , mis iganes , üle 100% tootlusest . vaatame siis seda teist küsimust . ehk siis millise hinnaga saaks antud ettevõtte laenu või raha mujalt kaasata . Eeldusel , et siin on mingi reaalne ettevõte , siis see hind on alati odavam kui see 160% või mis iganes ulmelised numbrid . Et nad saaksid igal juhul seda raha odavamalt kaasata . Okei, kolmas punkt . Kui sina oleksid seal , kui sina oleksid see ettevõte , kas sa maksaksid seda mitusada protsenti tootlust või võtaksid kuskilt odavama hinnaga laenu ? Või võtaksid kas või SMS-laenust , SMS-laenu intress on reeglina odavam kui need tootluse protsendid , mis nad välja maksavad . Et pange kommentaarides , kumba teie teeksite . Et kas siin on vahepeal mõni kommentaar ka ? Okay, ja Joonatan ütleb , et nii vähe tootlust , jah , ma olen nõus , et tegelikult see 200% on naeruväärne . Ei maksa ära veeleda isegi . Et jah . Teoreetiliselt on siin tegelikult hästi palju infot . Kui sa esitlusel käid , sa saad ilmselt veel rohkem infot . Aga mis mu eesmärk on see , et näidata sulle , et tegelikult see info on ebaoluline müra . Kui sa piirdud nende 4 küsimusega , vähemalt esialgu , siis tegelikult see ülejäänud info on täiesti ebaoluline , unusta see ära . Ignoreeri seda , vaata , kas numbrid klapivad ja kui numbrid ei klapi , siis ülejäänud info on lihtsalt müra . Kui numbrid klapivad , siis uuri täpsemalt , mis see ülejäänud info seal on , kuidas see skeem töötab ja nii edasi , nii edasi . Aga kui numbrid juba ei klapi , siis on nagu sihuke
küsimuse koht . nii , Rato küsis numbrite klapitamise osa , mis sa täpsemalt silmas pead ? et kuidas seda tootluse protsenti arvutada või mis sa mõtled ? tegelikult saab aastatootlusega teha . aga ta on natuke keerulisem võib-olla mõista niimoodi . sisuliselt näed , valem on hästi lihtne . valem on selline . jah , no see NT on suva siin praegu , see on natuke keerulisem valem kui tegelikult vaja . aga sisuliselt on see summa , mis sa investeerid , korrutades siis sulgudes 1+ intress . ehk siis antud juhul siia tuleks siis see kuu intress , astmes siis 12 ehk siis 12 kuud . ja siis saad kumulatiivse protsendi . aga võtame siit valemiga näiteks , oletame , et 100 eurot , siis on hästi lihtne arvestada . 12% on see intress . kuna siin on aasta , siis oletame , et 12 aastat . tegelikult me vaatame nagu kuid . või saab siin , no okei , protsenti ei saa panna , protsent on aasta oma siin . ehk siis kujuta ette , et need tegelikult on kõik siin kuud , mitte aastad . ja sa ei depositi midagi . Compounding on aasta . siis ta peaks arvutama ise selle valemi välja . ehk sisuliselt 389 ehk siis intressi teenid nii palju ja see võid sisuliselt panna protsendimärgi siia taha , et tuleb sama , sest me arvutasime 100 eurot . et tegelikult on lihtne protsentarvutus , et natukene mõelda ja uurida , siis saab ise ka teha seda , aga saab ka kalkulaatoriga teha , et internetis on olemas , paned compound interest ja siis saad . et sisuliselt samamoodi , kui on 12% aastatootlus ja siis võid samamoodi 12 aastat tootlust arvutada , eks . antud juhul siis lihtsalt , kuna meil oli kuu intress , siis me panime siia kuu intressi ja eeldasime , et iga aasta siin antud hetkel on justkui kuu . et selles mõttes selline ta on . et see on seesama , mis ma enne tegelikult need graafikud joonistasin , et näiteks 10% tootlus ja mis mul seal oli , noh , vahet ei ole . 100 eurot paned sisse ja ma ei tea , 40 aastat näiteks , et mis saab 100 eurost 40 aasta pärast on 4000 . et selles mõttes , või 4000 lisaks saadud . et selles mõttes ta on jah , päris huvitav . nagu Indrek Marek ütles , et liitintress on üks väga hea võimas relv . ehk siis antud hetkel jah , see on pigem on tegemist liitintressiga , sest et sa saad selle raha igakuiselt kätte ja sa saad selle uuesti investeerida . ehk sisuliselt nad pakuvad sellist tootlust . et väga lihtne . jah , investeerida on parem hilja kui mitte kunagi , aga parem vara . kui sa need kolm küsimust siit läbi vaataks , siis tegelikult tuleks juba välja , et see asi on natukene või noh , isegi päris palju kahtlane , et sellist tootlust lubada . antud juhul siis , kuna tegemist on justkui krüptovaluutaga , siis ma siit päris täpselt aru ei saa , mida nad konkreetselt sulle lubavad . et kas see raha makstakse sulle otse või see raha on justkui see , et see valuuta väärtus justkui kasvab . see on natukene siit segane . okei , siin ikkagi mainitakse , et see on komisjoni tasudega seotud ja siis sa saad mingeid münte lisaks . ühesõnaga , tegelikult sellest juba piisaks , et tegemist on pettusega ja siit pigem ei oleks mõttekas raha panna . aga üks asi , mida võiks veel vaadata , on näiteks selline huvitav leht nagu CoinMarketCap . antud juhul on siis ta NanoCoin . ei ole sellist NNC . ei ole sellist . paneme view all . kasutame siis seda pidi otsingut . Nano , ei ole mitte kuskil NanoCoini . väga-väga pikk nimekiri igasugu müütidest . aga ei leia . ja kui ta oleks midagi väärt , siis ta tõenäoliselt ilmuks kuskil siin välja . ma olen päris kindel , et seda münti ei eksisteeri . et see ei ole kaubeldav kuskil
välja arvatud võib-olla nende enda lehel . aga ühesõnaga , siis sa võid edasi uurida , aga sisuliselt tegelikult ei ole nagu pointi edasi uurida . selles mõttes ma arvan , et siit on nagu selge , millega tegu . ja arvestades , et tegemist on samade inimestega , kes Octacoini just vähem kui aasta aega tagasi promosid ja Octacoini põhja lasid , vaatame , kas Octacoin üldse eksisteerib siin . ei eksisteeri . ühesõnaga Octacoini justkui ka pole . et selles mõttes ma ei viitsi siin süvitsi rohkem minnagi , sa võid , teoreetiliselt võib edasi minna , aga mu point pigem on see , et nende küsimustega sa saad juba vastused kätte . et sa ei peagi seda sisu nii sügavalt uurima . pluss , kui sa tahad , loed selle artikli läbi , siis ühesõnaga see viimane lause on päris hea . ühesõnaga ma olen nõus nendega , et tõenäoliselt selle aasta keskpaigaks on pidu läbi , kui mitte varem . jah , Alina poolt päris hea point , et kui kogu aeg mõtled , et liiga hilja , et siis tahadki hästi kiiresti rikkaks saada ja kiiresti rikkaks saamisega on tavaliselt see mure , et kiiresti saab rikkaks see , kes sind sinna skeemi kutsus või see , kes selle skeemi tegi . aga mitte see , kes skeemiga liitub . järgmisena meil on siin selline tore asi nagu OneCoin . Seda mul siin isegi lahti ei olnud , sest see on üles hääletatud nüüd . nii . oh , isegi Vikipeedia artikkel on olemas . tegelikult kodulehelt suurt midagi kätte ei saa . tahaks leida ühe artikli , mida ma ei leia enam . aga noh , põhimõtteliselt näha , siin on esimesed asjad kõik müügi või need skämm ja selgub , et see on skämm . aga siin on üks huvitav artikkel , ma eeldan , et see on see , mis ma otsisin . ilmselt on . vaatame , pealkiri on Is OneCoin Scam ? millegipärast ei tule ette seda . see ei ole see . mida ma otsisin , oli see artikkel , mis justkui kasutab pealkirja OneCoin Scam . aga siis räägib , kui hea asi see on ja siis lõpus on see mingi affiliate link ehk nende enda link , et liitu minu kaudu . et nad on hakatud kasutama neid asju . ühesõnaga näed , siin on jälle . kui tahad teada , mis see OneCoin on , siis . okei , see esileht on ju päris hea . The first transparent global currency for everyone , see on päris naljakas . arvestades , et neil ei ole mitte midagi avalikult kättesaadav praktiliselt võrreldes Bitcoini ja peaaegu kõikide teiste asjadega . aga nagu näha , kodulehel tegelikult ei ole jälle suurt infot olemas . kui sa nüüd OneCoin esitlusel oled käinud , siis tõenäoliselt kuulsid seal igasugu uhkeid lubadusi . mul on tunne , et me peaksime otsima jälle mingi saidi üles , mis midagi lubab . sest ma ei tea , mis tootlust nad lubavad . vaatame sinnasamasesse , sest neil on tavaliselt . tavaliselt on need paketid ja asjad välja toodud . aga ühesõnaga nii , commissions are paid . nii , okei , ühesõnaga siit tegelikult ei saa infot kätte . OneCoin on siis selline huvitav skeem , kus on väidetavalt krüptovaluuta . kahjuks me siit otsisime , krüptovaluutat ei eksisteeri seal . on Zonecoin , Xonecoin , peaaegu OneCoinid , aga ühesõnaga seda neil ei eksisteeri , nende ainuke koht , kust väidetavalt saab coin'iks OneCoiniga midagi teha , on see leht , kus ei saa teha , kus pole kunagi saanud ka teha . OneCoin investment package , okei , uurime siis . no tegelikult ma siit leidsin mingi info , ma leidsin selles mõttes , saad panna 100 euri sisse , 500 euri sisse või 1000 või 3000 , aga siin ei ole väga kirjas , mis sa selle eest saad , eks . väga raske on seda niimoodi tagantjärgi või sealt ilma esitlusel käimata
uurida . Superkombo package 225 000 eurot , päris huvitav , inimesed ostavad ka . okei , ühesõnaga me siit mingit numbrit kätte ei saa , ma pean lähtuma lihtsalt oma sellest mälust ja kogemusest , nii palju kui ma kuulnud olen . et kui me räägime esimesest küsimust ehk millist tootlust sulle pakutakse , siis OneCoini puhul on see tavaliselt päris ulmeline , ehk sulle räägitakse , kuidas see münt kasvab väärtuses väga-väga kiiresti . ja siis toimuvad mingid splitid seal 2 korda rohkem münte ja mida kõike veel . ehk siis tootluseks lubatakse ikka seal üle 100% või rohkem . Kuidas see tootlus tekib , väidetavalt siis niimoodi , et need müntide väärtus kasvab hästi kiiresti . nüüd antud juhul küsime selle teise küsimuse , ehk siis millise hinnaga saaks antud ettevõtte raha mujalt kaasata , siis kui tegemist oleks reaalse krüptovaluutaga , siis antud hetkel võib-olla oleks isegi mõistlik neid münte laiali jagada , sest et kui keegi neid münte ei osta ega oma , siis ei saa ka see skeem toimida . et selles mõttes antud juhul võib-olla oleks isegi mõistlik kasvõi sellist ulmelist tootlust pakkuda , kuigi teoreetiliselt , kui nagu pakkuda ka kõvasti väiksemat tootlust , siis oleks endiselt huvilisi küll , aga et see nii palju ei peaks pakkuma , aga sellest nagu otseselt ei saaks järeldada , et midagi on mäda otseselt . saab , aga see ei ole kindel . siis kui minna nüüd neljanda punkti juurde , et kuidas see tootlus seal teenitakse , okei , ma ei tea , Kristiina mainis mingit OneCoin system , ecosystem . et kuidas see tootlus seal teenitakse , siis tootlus väidetavalt tekib sellest , et OneCoini väärtus kasvab . ehk siis kuidas see ärimudel töötab , üritame sellest aru saada . siin on ikka jube palju õppida jube palju lugeda . siin on mingi OneCoini koolitused . Okei, siin on mingid paketid juba . Infinity . mingeid tokeneid saad . mingid BV punktid . Need on mingid imelikud igasugu punkte ja värke saada ja ma ei tea , mis asju , mingid tokeneid . tegelikult sa nagu münte ei oska , ei saagi selle raha eest . tokeneid saad ja tokenite eest saad midagi ja nii edasi . selline huvitav asi , et saad veel rohkem segadust tekitada . mida keerulisem skeem , seda raskem on aru saada , eks . aga point siis see , OneCoini väärtus peaks tõusma . ja OneCoini väärtus saab tõusta , noh , kuidas muidu asjade väärtused tõusevad , on see , et nõudlus nende järgi tekib või kasvab . keegi on nõus ostma kõrgema väärtusega seda . ja miks krüptovaluutat näiteks oleks nõus suurema väärtusega ostma , on see , et selle eest saab näiteks oma arveid maksta . ja selle väärtus siis ja nõudlus nagu selle järgi kasvab , sellepärast et selle eest saab arveid maksta . antud juhul OneCoini eest ei saa praktiliselt mitte midagi teha . saab maksta teistele OneCoini liikmetele mingite asjade eest natukene , kes seal Äripäeva luges või kuskil saates vist oli veel või kuskil uudistes . et keegi seal omavahel midagi natukene aktsepteerib seda osaliselt , aga seda nagu rahaks teha ei saa . et sa ei saa otseselt OneCoini eest näiteks Bitcoini osta või OneCoini eest eurode vastu vahetada süsteemi siseselt . ehk tegelikult see hind ei kujune nõudluse pakkumise tulemusena . ehk antud juhul , kui me räägime , et kas said ärimudelist aru , siis antud juhul ärimudel toimib justkui nii , et OneCoini see , kes iganes seal taga on , otsustab , et nüüd OneCoini väärtus tõusis ja tõstab seda hinda ja siis ütleb , et hind tõusis . et selles mõttes , kui keegi mõtleb nagu reaalselt , kuidas see selline ärimudel töötada saab , siis see ega ei saagi . et see on sama , et mina ütlen , et minu telefon on väärt 50 000 eurot ja siis sina saad osta või mitte . ehk siis antud juhul mina ütleks , et ma olen sellest ärimudelist aru saanud enam-vähem , aga numbrid sellisel juhul ei klapi . seda nõudlust seal taga ei ole . Sellest kogu sellest kupatusest , mis siin on ,
sellest ma võin ausalt öelda , ma ei ole aru saanud , sest et see on nagu mingit kuus educational level'it ja ma ei tea , mis asju . et see jube palju mingit segast ebavajalikku jama siinjuures . et kui liiga süvitsi minna , siis ongi väga suur segadus majas . et tasub vaadata lihtsalt seda äriloogikat , et kust see raha tuleb , kuidas see asi töötab . antud juhul siis , kuidas see ei tööta . skeemidega on alati see kiusatus , et minna hästi-hästi süvitsi ja siis eksib sinna ära , nagu ma siin praegu eksisin . et tegelikult , mida ma tahan rõhutada , on see , et järgida neid nelja küsimust ainult . okei okay, , keegi tahab Triin Tripse ka läbi vaadata . ma ei ole kindel , kas me saame , sest et nagu vaatasime kodulehel tegelikult infot ei ole , et nende küsimuste kasutamiseks tuleks seal esitlusel käia ja see info kätte saada ja siis nagu küsida . et okei okay, , jätame Kairose vahele , kes tahab Kairost lugeda , see loeb kodulehelt , võtame Questra ette . seal vist oli mingit infot ka , kui ma ei eksi . ja see oli päris populaarne ka . et Kairose kohta mul kodukal rahafoorumis on päris pikk tekst ja ma juba mainisin ka , et nad on ilmselt oma pille kotti panemas ja tõenäoliselt lõpetavad asja ära . aga jah , kes tahab lugeda pikemalt , seal kommentaarides on ka mingid uuendused üles pandud ja nii edasi . et Questra , siin ma hästi põgusalt kusjuures vaatasin , et neil tegelikult on natuke infot siin olemas . kuskil ma justkui leidsin . üks hea , hästi huvitav asi on see , et siin on 11 levelit , tasemed , platinum ja direktorid ja värgid . okei okay. , hakkame siis süvenema , mis tootlust sulle siin pakutakse . mis asjad need QP-d veel on , Questra point raudselt . okei okay. , see asi läheb päris keeruliseks . okei okay, , siin räägitakse sellest affiliate tasust ehk mitu protsenti sa iga uue pealt teenid  kus räägitakse tootlusest . see on ainult affiliate programm . Need skeemid ei panegi reeglina neid infot üles , sest et kui paneks , siis inimesed ju näeksid , siis saaks neid analüüsida . tundub , peab jälle neid otsima üles . siin on vähemalt huvitavad ülevaated . noh , pealkiri on juba paljutõotav . siin on ka juba päris palju , põhimõtteliselt ütleme , et kui sa selle pealkiri sisse panid ja siin juba näed , Austria finantsinspektsioon andis hoiatuse ja nii edasi ja nii edasi . Russian scammers ja , et tõenäoliselt sa numbriteni ei jõuagi , sest sa juba näed neid asju . aga vaatame , mis numbrid siin on . eeldame , et sa ei näinud neid pealkirju . nii , algab 4%-st nädalas . ehk siis nagu me vaatasime , see on umbes 60% aasta tootlus . ja lõpeb siin 6,47 . ehk siis kiire arvutus ütleb , et umbes 112% aastas . pluss siis iga inimese pealt , keda sa inimest või keda sa kutsud  saad mingeid lisaboonuseid . jah , ühesõnaga , mida rohkem inimesi kutsud , seda rohkem hakkad tasu saama ka liitunute pealt . jällegi , esimene küsimus . millist tootlust sulle pakutakse alates 60%-st aastas ? Teiseks , kas nad saaksid odavamalt raha kaasata ? kui tegemist on reaalse ettevõttega , kellel ongi reaalne nii hea äriidee , nagu nad väidavad , siis nad saaksid kõvasti soodsamalt raha kaasata . Kolmandaks , kas sina maksaksid mingitele suvalistele inimestele 60% pluss maksaksid kellelegi veel raha , et otsiks uusi inimesi . ehk siis , mis protsendid siin olid ? noh , 5% kõige vähem . ütleme siis , kas sa maksaksid ära 65% iga uue summa pealt , sellepärast et tegelikult sa maksad rohkem , siin ilmselt on mitu levelit isegi , ma pakuks . aga see selleks .
kas maksaksid 65% iga uue inimese pealt või võtaksid kuskilt pangast laenu näiteks palju soodsama intressiga . Et ma eeldan , et praktiliselt kõik võtaksid kuskilt mujalt selle raha . ja kuidas seda tootlust teenitakse ? See jääb mul natuke lahti siis hetkel . Okei, Belgia andis ka veel hoiatuse , eks . Aga sisuliselt tegelikult ei pea isegi vaatama edasi , et minu arust , kui teise ja kolmanda küsimuse peal juba vastasime nii , et sa ei teeks seda , siis on midagi väga mäda juba . aga mida nad teevad ? see on väga huvitav , et neil ei ole isegi kirjas , mida nad teevad . päris selline hästi tüüpiline jällegi , et okei , mitte midagi ei tee , not found . et ühesõnaga , ma arvan , et me jõudsime väga lihtsalt järeldusele , et tegemist on asjaga , mis on väga-väga kahtlane . ja isegi kui neil oleks midagi seal taga , siis sa peaksid uurima , et kas nad saaksid seda tootlust teenida , et sulle nii palju maksta , mida tõenäoliselt nad ei suudaks . et jällegi ära näpi . ja mina ei saanud aru sellest asjast , mida nad teevad , sest oleks esitlusel , siis ilmselt saaks aru ja siis saaks samamoodi aru , et ei maksa näppida . aga hästi lihtne , kui me ei lähe sinna sügavasse infosse , mida nad müügiesitlusel sulle annavad , siis tegelikult on väga-väga lihtne aru saada , millega tegemist on . või noh , mitte aru saada , millega nagu sisuliselt tegemist on , vaid kas tasub näppida või mitte . et jällegi , see on kogu selle lihtsate küsimuste point , et sa ei läheks sinna ülisüvitsi sisse . nii , taheti vaadata kindlasti seda Dream Tripsi osa , nii . Gamma member , äkki siit saab mingit infot . siis ma olen sellega natuke tutvunud kusjuures . Okei, siin on mingit pikk jutt . nii , maksad $50 või $100 kuus . ja siis , okei, alguses pead veel midagi maksma . ja kuutasuga mingit asja pakuvad sulle , Dream Trip , Dream Day , Dream Night , Dream Trip Extra , Airport Transfers . okei, mingid kindlustused , asjad . mingi marketplace , ma ei tea , mis see veel on . ühesõnaga , seda pilti ma olen kuskil saidil näinud . ühesõnaga , pakutakse mingeid pakette . ma siit väga ei saa aru , kas siin on mingit teenimismudelit . et kas ta on siis , ajakokkuhoiu mõttes võib-olla on jällegi lihtsam vaadata sealt samast MLM-ist , kui seda üldse on . mulle antud hetkel tundub World Ventures , okei , see nimi on juba tuttav natukene . okei, sama asi . mulle tundub , et siin otseselt ei paista nagu seda tulu teenimise osa . okei, siin paistab seda , et need , kes seda kasutasid , need neist 73% ei teeninud mitte midagi . ehk siis sisuliselt enamus , kes liituvad sellega , ei teeni raha , mis on loogiline . et selles mõttes äriideena ta ei tundu just väga mõistlik ettevõtmine . aga mulle tundub see Dream Trips , et siin otseselt ei ole nagu etuskeem , kui nad reaalselt neid reise asju pakuvad . sest et mingit tootlust justkui nagu ei tundu , et lubatakse . pigem paistab , et maksad igakuist makset $50 kuus pluss $250 alguses . ja siis saad mingite reisidele minna , mingid reisipaketid , mis siin on . kes tahab , võib neid lähemalt uurida . aga mulle tundub , et sa pead ikkagi midagi maksma , sest siin on member price , eks . et ja siis pakutakse sulle mingeid siukseid asju . et tundub , et see on mingi selline reisiklubi moodi asi . aga lihtsalt see müügi osa ongi siin reaalne sihuke , ta on selline , ma ei tea , kas ta ongi üldse võrkturundus selles osas , et ma ei näinud siit kuskilt , et sa saaks teenida selle pealt , et sa kutsud uusi müügiinimesi . et mul pigem jäi mulje , et sa saad teenida tootlust selle pealt , et sa müüd reisipakette kellelegi edasi . et selles mõttes ta tundub lihtsalt sihuke , et sa ostad mingi paketi ja siis selle paketi sees nad teevad sulle mingeid reisipakkumisi justkui .
ausalt öeldes , kui ma seda paketti vaatan , siis see tundub mulle ebamõistlikult kallis . et eriti kui ma siin neid reise vaatan , et 4 ööd kuskil ja siis sa pead ilmselt maksma ka veel midagi . noh , ma ei tea , mis siin kõik sees on , on ju . ma ütleks , minu esmamulje on , et ise on palju odavam reisile minna , ise saad valida , siin on mingid kuupäevad ka paigas , eks . et peab täpselt sobima . kui ei sobi , siis ei lähe . et selles mõttes ise on kõvasti paindlikum . ja kui sa tahad reisile minna , siis võid 50 € iga kuu ise kõrvale panna endale ja saad ka päris häid reise teha , et . et selles mõttes ta tundub mulle natuke pointless . aga ma ei näe , et siin oleks otseselt mingid bonsid sees . vähemalt selle info põhjal , mis ma siit kätte sain . tee siis parem ise endale see reis . tuleb tõenäoliselt kordades odavam . kui see , et nemad vahelt võtavad ja siis veel kellelegi teisele veel vahelt maksavad . see , no Tauno tõi välja , et mingi white label'i teenus , et siin tegelikult see Behind MLM-i lehel on see olemas ka vist , World Ventures ilmselt on see mingi firma , mis seda teeb , et Train Trip siis või kuskil siin oli mainitud või Rovia vist oli need . jah , põhimõtteliselt mingi Rovia organiseerib seda reisi . et nad sisuliselt , ärimudel tundub olevat sihuke , et nemad küsivad sinu käest raha igakuiselt ja siis nad otsivad selle Rovia või selle kolmanda osapoolega siis lepivad kokku , et teeks kuule sellel nädalal sees seal mingi reisi sinna ja siis müüvad seda reisi liikmetele . ütleme siis lihtsustatud viis oma sääste koguda reisimiseks raha kõrvale panna , aga siis pool sellest rahast ära maksta kellelgi . et ei tundu väga mõistlik asi . aga ma ei ütleks , et ta otseselt petuskeem on , et selles mõttes mulle tundub mõttetu asi . et mida on ? sest mingit tootluse teenimist ma sealt nagu väga ei märganud . jah , ma olen Taneliga nõus , et see reiside osas ei olnud väga atraktiivne valik , et tegelikult saab ise palju rohkem valida , palju ägedamaid reise kokku teha . ma loodan , et natukene tuli see nii-öelda selle lihtsa skeemi võlu välja , kuigi kui meil seda infot ei ole , ma ei tea , miks ma selle ära unustasin , et seal saitidel mingit infot ei ole , sest et ma olen seda korduvalt vaadanud ja korduvalt avastanud , et pigem töötab see mudel jah paremini siis , kui sa tuled sealt esitluselt , sest et esitlusel sa saad teada , mis tootlused on ja nii edasi . aga loodan , et siit jäi see mõte , selle mõtte võtsid kaasa siit , et uuri , mis tootlust pakutakse , uuri need 4 küsimust läbi ja ignoreeri seda ülejäänud infot senikauaks , kuni sa siin ei saa rahuldava vastusega öelda , et jah , kõik klapib ja numbrid klapivad ja siis uuri edasi , mis äriskeem see on ja nii edasi . et enne seda ei ole mõtet oma aega raisata . üleliigne info võib nagu sind küll mõjutada kuidagi , psühholoogiliselt manipuleerida , aga ära kuula seda . kui plaanite tulla koolituspäevale , siis oleks hea seda teha võimalikult kiiresti , sest et siis me teeme sulle ka üsna , ma ütleks , et päris hea kingituse , ma ise olen üllatunud , et see nii hästi välja tuli . et päris mugav on seda kasutada . aga hea , kuidas ma unustasin . Taavi coin tuleb , ma unustasin ära , seda veel ei ole . aga ühesõnaga , Taavi coin tuleb , seda tasub osta , seda ma soovitan küll . aga muid asju ma ei näpiks . et seal on tegelikult päris palju erinevaid nüansse , miks need ärimudelid seal ei tööta . aga see oleks omaette eraldi webinari teema , et ma ei hakanud seda täna siia panema . no üks hästi lihtne näide näiteks , miks võrkturundusskeemid reeglina ei ole hea idee , on see , et kui keegi on siit müügitööd teinud kunagi , siis sa tead , et reeglina võetakse ainult piiratud hulk inimesi tööle või siis piiratud hulk inimesi mingi piirkonna kohta tööle . ja point on seal hästi lihtne , sellepärast et igas piirkonnas on ainult teatud hulk inimesi , kes seda toodet osta kavatsevad . ehk siis sa ei saa lõputult palju inimesi panna , kes seda asja müüma hakkavad . võrkturunduses sellist piiri ei ole , ehk siis igaüks , kelle sa sinna kutsud , võib seda asja edasi hakata müüma  et selles mõttes üsna kiiresti , kui asi läheb populaarseks , siis üsna kiiresti tuleb ette see sein , et kõik ei saa kasumit teenida . sest neil ei ole lihtsalt seda toodet kellelegi müüa . jah , sa võid mõelda , et tegelikult inimesi on hästi palju , aga neid inimesi , kes seda jama sealt osta tahavad , et neid 20-eurose makaronisööjaid on tegelikult väga-väga vähe Eestis ja ka maailmas on neid suht vähe . et selles mõttes sealt ei saa nagu reaalselt erilist tulu teenida  ja teine teema on see , et
nii palju , kui need võrdturundusskeemide numbreid välja on tulnud erinevates mingites kohtu case ides ja nii edasi . No tegelikult nägime seda Triin Tripsi numbreid ka , et siis tegelikult seal teenivad vaid väga-väga vähesed inimesed mingit raha . Et kui sa oled nii ettevõtlik nagu need inimesed , kes seal raha teenivad , siis palju lihtsam ja palju tulusam on sul näiteks teha mõni e-raamat kasvõi . Mis iganes teema sa ekspert oled , onju , teed omal mingi enda asja ja hakkad seda müüma . See on kõvasti tulusam , kõvasti lihtsam ja saad kõvasti parema kogemusega ettevõtluse ja muude aladel . pluss sõbrad ja tuttavad jäävad sul alles , mida võrdturundusskeemidega alati ei saa väita . et üsna tavaline on see , et keegi kutsub niimoodi kohvi jooma , siis enam järgmine kord selle inimesega väga kohvi jooma ei lähe , isegi kui tal õige nii-öelda soov on sinuga lobiseda ja kokku saada . et selles mõttes on paremaid ärimudeleid , mida teha . selle mina nagu selles mõttes soovitan . aga jah , Taavikoin on selles mõttes kindel valik , et oodake see ära ja pange raha valmis , et siis sinna . aga läksime päris pikale , et ma eeldan , et rohkem küsimusi ei ole . loodan , et jäid need skeemide analüüsimise küsimused pähe , kirjutasite üles . kui ei kirjutanud , saadame meili peale ka . aga hea meelega kuulaks , kui keegi neid reaalsete skeemide peal siis rakendab , et mis tagasiside oli , kuidas töötas , millise järelduseni jõudsite , kuidas neile vastasite . et ma tean , siin päris mitu inimest käisid näiteks sellesama mis iganes nanocoin'i esitlusel , onju . et kui aega saate , mahti saate , võtke oma need märkmed lahti ja tehke siis iseseisvalt nende samade küsimustega , analüüsige see asi ära ja siis võiksite mulle meili peale saata , et mis järeldusele jõudsite , et taavi@rahafoorum.ee . aga minu poolt tänaseks head õhtut ja näeme järgmises webinaril ilmselt ei näe , aga näeme siis 18. veebruaril kõigil , kes sinna tulevad .